Izatu, izatu, izatu. Saudason, saudason. Nhos tudu sa ta ben? Xa-m djobe nha irma li. Bon, dja N seta li. El dja pidi entra. Parse N dja sabe dretu e modi. N ka sabe si N ten ki. Uau, si N ten ki troka di móvel signifika ma nu ka ta konsigi. Ah, dja ben. Saudason. Ah, Bu oi, ben boa atra, bu a pinta tarde. bes, bu a Como é pinta bes kel ora, ah? Bu txiga atrazadu, bu sa ta bazofa. Sa Não, makiadu, ah? não. Deixa-me terminar, deixa-me, deixa-me, primeiramente, em querer, É primeiramente, brincadeira. querer falar boa tarde na tudo alguém que está Lisboa, Estados Unidos, Luxemburgo, França, Holanda, Cabo Verde, Brasil, onde nos estiverem, querer falar boa tarde e obrigado por tudo alguém, primeiramente. Obrigado, bom irmão, por dar aquela plataforma ali, para não ter aquela discussão ali, que está a ser fantástico. Então, pedindo desculpa. Não que está basofiava, não, mas não, vinha de rua, até mandar uma mensagem, mas de certeza que você deve ter visto. Nunca consegui chegar mais cedo, então chega rápido, um entra, você até tentava aderir, mas nunca tinha o pedido lá, poça. Então, é fácil, mas pronto, já está. Gente, obrigado. No bem começo aquela conversa ali, tenho muito gana de falar com nós. Uh, não, em querer falar não de uma forma negativa, para morar em bem para ali, para bem coba ninguém, nem para falar tudo alguém em si, não. Mas não tem que tá ser realista. Até eu fico contente que aquela mulher lá faz isso, para morar por um lado, nós não tem que ter lado positivo de todas as situações negativas que te acontecem, certo? Yeah. Então, para mim, até foi bom para não poder ter aquela, aquela discussão ali, para morar, a mim tem aquelas discussões ali várias vezes, na, em termos, em, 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 se calhar em ambientes mais íntimos, certo? E, e de, de vez que em entrevistas, a gente tenta falar, mas ninguém sabe me está cortando sempre, mas aquele pouco que falam, nunca sabe se você teve oportunidade de, de boa entrevista na íntegra, aquele pouco que teve oportunidade quem fala, atingiu. E como atingir a ele? Deve ter atingido mais 1% ou 2%, que não tem que ser realista. Para amor, a situação é como que uma pessoa cabo-verdiana, ok? Taba, para amor, ele manda mensagem primeiro, tá falando assim, sua ridícula. A mim canto um hoje aquele foto, me fala assim, que ele é quem, amigo, nem nunca consegui mulher ali. Bom, pensa assim, deve ser algum desequilibrada. Pronto, nem que liga. Um hoje assim, bate então hoje a foto, ele até parecia, de facto, até parece um mulher, aquela primeira foto que, que mandou, disse ele, que até parece um, um europeia. Pronto, nem que liga. Até pessoas que tá trabalham comigo, que tá gerindo a página, de filosofia. E para a hora que alguém mandou aquela mensagem, eu falei, gente, a mim nunca sabia, nunca conheci aquele senhora lá, mas pronto, passa. Entretanto, o que acontece? A mim, ba passar uns dois dias, e bem, além de ter, para morrer, é preciso botar mesmo, é preciso não afetar mesmo, né? E bem, na minha página, e bem, não post, um dos posts, que é um risoto afro, faço aqui a promoção já também, um risoto afro de minha criação, quem faz, que me que cria um risoto afro, nunca encontrei um risoto com, com molho de amendoim e, e camarão. E bem lá, e falou assim, espera aí que tem que ter entra ali para para onde eu quiser que é falar, né? Está ali, está ali, mas chão hoje ali para Morris, já, já entra ali na minha computador e então faz questão de, de, de flanhoso, que aquele, aquele senhor ali é flã. Um, hum, que ele é flã. Pronto. Um, basicamente, coisa que ele falou, basicamente, coisa que ele falou foi assim: uh, peço a todos os cabo-verdianos de Lisboa para não frequentarem o restaurante dessa badia panafricanista ridícula. Pum. Já aí, tudo caso muda de figura. Canto um aquele comentário lá, coisa que me fazem, fala, peraí, que mulher então é que é europeia. Mbá Google, põe esse nome. Exatamente. Essa vestida, essa vestida como um norueguesa. Já fazia muita operação e peraí, que aquela fotografia lá, que é uma fotografia atual, para mãe tem muitas fotografias. Ele deve ter vários contatos, eh, vários complexos para morar. Ele tem fotografias, uma pesquisa para morar. Ele até foi, ele que foi, é, é que reza muita inteligência. Exatamente. Meus olhos lá, gente. Meus olhos lá. O que te denuncia lá é esse boca. Se a africanidade lá é, é coisas que está conseguindo entrar. Para morar em é aquele pele lá, cabelo. É triste. É tristi. Como que nós nu ta renega nos melanina, nos carbono? Pamó, A nós não sabe xa mais. mostra, xa mostra se foto original. Ele, ele sim que é Original. original. Kel, mas kel já é antigo, pamó ele já sabia já. Sim, kel é se, Nada kel é contra, ele. nada contra. É ba, é bai di keli, é bai di keli, pamó é keli ki nu sta faze un análise mesmo pa nhos oia kel kuza. É bai di kela pa keli. Nhos ta percebe? Não, é ka sabia. Nha irmon Elder, e ka sabia ma ta daba konbersu nau. E ka sabia. Bu sabe un kuza? Nu ten ki ta analiza isu di un forma más profunda, más, más, más profunda i ku más, di un forma más imusional, deep. Pamodi el e ten un vida mizerável. Pamodi modi ki el, nu para nu pensa si palavras, el e bai, anho nhos ka, el e nunka, el nunka termina, el na kel live li, Kel-li é só só o início, porque ainda tem muitas mais coisas. Pamodi kel pequeno kuza ki el fla li, ki ka é pequeno, demonstra pa mi uma grande profundidade. Pamodi el é ka bai la, la ki N odja ma el é kabuverdiana. El, ami N ta fika kontenti. Aliás, ami tudu afrikanu ki N odja ta rabenta, ta sta la, ta ten si negósius ou ta faze kuzas ta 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 deskoloniza ses menti ami si kre angulanu kabuverdianu ami nta fika kontenti pamodi sima e fla e fala e fala muitu ben ami e panafrikanista ami nka ta difini komu nada mas ami nta pensa sima Marcus Garvey por izemplu ami pa mi nta toma nu ta nu ta djunta nos tudu nu ta nu ta Nu ta troka ideias, nu ta troka nos skills, né? I, i, i tudu informason ki nu ten, nu ta bai pa Áfrika, nu ta konstrui, pamodi si Áfrika ka baleba, ningen ka staba la ta, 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 ta furta tudu kuza, né? Si Áfrika ka baleba, Fransa tudu anu ta ganha un, más di un bilhão. Anos nu ka sabia disu. Anos própi, nos afrikanus, é kes ki ka ten noson di kel ki sa ta fala, ta fla si, ah, nau, es es ta da-nu, es es ka ta da-nu nada, gentis. Es nada es ka ta da-nu. Es es ta kume. Aliás, sen un akordu pós-skravatura, ki, ki paízis ki ta fala fransês, es, mesmu ki es kizer faze un negósiu ku otus país, es es ten ki ta pidi autorizason na Na, na, na Fransa. Nhos atxa ma skravatura kaba? Sinplismenti es da otu nomi i es muda forma di skraviza. Es torna-nu dóseis. Até pamodi N ta fla nhos, N lé un livru i N ten várius livrus li, várius livrus, otus ka sta li pamodi N inprista, inda ningen ka da-m. Uh, ui, meu Deus, sta aki, faltam várius livrus, mas N ten várius. Várius livros. Oi, kel-li é un livru ki N adora lé, ki ta fala, ki ta fala sobri ascensão romana, ki realmenti kel livru la ki é super nisisáriu pamodi nu ta lé, nu ta lé-l, nu ta, nu ta persebe realmenti ma Impériu Romanu sta vivu i kontinua muitu ben. Sinplismenti anu nu pensa ma é Vatikanu, ki é uma ordem religiosa, ki nós pensamos ki é uma ordem religiosa e ki de religião nada ka ten. Ka ten nada, ka ten nada a ver. Pronto. Então isso pon fla nhos o quê? Ami kantu kel mudjer mandan kel mensaji la, kuzê ki N ba faze? Pra já N odja ma el é kabuverdiana, kazada obviamenti ku un europeu. Ami nada kontra ken ki kizer, ken kizer ta namora ku kenha ki kizer, ta anda ku kenha ki kizer ta namora. Ami pesoalmenti N ka ta fla nunka na nha vida, ma antis, há uns anos atrás, kuandu N ka tinha kunhisimentu di kenha mi era, ma N ka tevi relasons ku pesoas, e relasons, ora ki N ta fla relasons, ma N ka involve ku un pesoa ki ka era di nha kultura. Oji en dia, ami N ka é kapás, ami, ami pesoalmenti, mas N ka ta kritika ken ki ta namora. Ken ki kizer, ta namora ku ken ki kizer, ku xinês, ku branku, ku ken kizer. Ami nau, ami pesoalmenti nau. Pamodi? Pamodi ninhun omi ka ta konprende-m komu un omi negru. Nen ninhun omi, nen ninhun mudjer ka ta konprende un omi negru komu un mudjer negra. I anos, abo xinês, es ta ta namora entri es. I na onti N staba na na nha restauranti, N tinha un kazal di japuneses, xineses. Anos é úniku povu ki ta krê namora ku tudu algen ménus ku nos rasa. Pamodi puder sta aí. Enkuantu en klaru, klaramenti, si es, si es, si anos nu fika pamodi odja, abo ora ku ta namora ku un algen di otu kultura, prinsipalmenti si anos nu namora ku branku, krendu o nau, bu ta kumesa ta anula bu, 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 bu própriu, bu própriu, bu própriu kultura. Ka nhos fla ki nau, nau, nu sabe ki sin, ami dja N involve. Bu ta kre, bu ka ta kre fala sobri sertus asuntus pamodi bu ka ta kre magoa kes pesoas la. Si bu pari ku es, es es pode uza bu korpu, es pode fla ma es gosta di bo, es pode faze mas, mas ta ten senpri diferensas. Si mai for, si mai for branka. Kel mininu ta ben identifika modi? Nhos atxa ma realmenti el ta ba identifika komu branku? Komu negru? Klaru ki nau! I ami N ta fla nhos isu pamodi ami N ten dos filhas, ok? Nha primer filha ten 20 anus, é 100 pur sentu negra. Nha sugundu filha é frutu di kel relason ku kel pesoa ki é di otu kultura. El E ka ta kre pa si filha namora ku pretus. Pur akazu, si filha, si mai é preta. Enton nha filha, alen di grasas a Deus komu N ten muita melanina, nha filha da preta tanbe. Nha filha é ka muitu. Nha filha si el si bu ka fla-l ma el ten mistura, ningen ka ta fla ma el. Si bu ka, si mi N ka fla nhos ma el ten mistura, bu ta pensa sinplismenti ma el é un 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 afrikana, un kabuverdiana klara. El, grasas a Deus, el ten muita melanina. Mas el sabe propi ma si i inda ben ki el ta identifika komu negra, el ta identifika komu kabuverdiana. Aliás, el ta ta identifika tantu komu negra ki ami propi as ves N ta fla-l ma prontu, pa el ka skese ma el ten kel otu ladu. Mas el ta identifika ku si kultura, né? Pamodi el ten un mai, grasas a Deus, ki sabe el é kenha. Ami N ta leba nhas fidjus pa Áfrika, nhas filhas pa Áfrika. N ta ten várius livrus li, N ta fala muitu sobri, N pasa realmenti kel fazi la. Pur isu ki N ta fla ma mi N ka ta N ka ta kritika. N ta fika kontenti di kes ki sai di kel mentalidadi ki volta pa nos. Pamodi nos puder é djuntu. Nos puder é djuntu. Pur isu ki es ta faze di tudu pa nu ka djunta. Pamodi si nu djunta é ses distruison. Pontu final parágrafu. Sinplis asin. Enton, ami N ta reprezenta pa munti di kes pesoas ki ta vive kel mintira la, ami N ta reprezenta-s ses opreson, es es, tudu kes ki es ta abumina, tudu kes ki es ta rejeta na es tudu, ami N sa ta reprezenta isu. Enton, kantu N bai, kantu N bai RTP África, N bai ku tudu forsa, ku tudu orgulhu, não é? E por acaso staba la un minina ki staba djuntu ku mi, era di São Vicente, lindíssima. Ora ki N ta fla lindísima, N ka sa ta fala só a nível fíziku, mas sim prinsipalmenti a nível interior. I N xinti se inerjia, pamodi ami é un pesoa ki ami é ka kurason nau, N ta bai pa nha intuison. I i el tanbe foi super krida, tanbe N odja logu pamodi el tanbe é artista. Alén disu, el é artista, el ta kanta múzikas interesantis i el tanbe é kila ki el ta fala, el tanbe é apolojista sobri isu, não é? Aliás, ami própi kantu kel situason li konta i kontise, N konta-l. El é ka sta kontenti ku kel situason la. Anton nos nu ka pode fla ma tudu algen di Son Visenti é si ki ta faze. Nau. Koma nos tanbe, dentu Santiagu, nu ten pesoas ki ta rejeta nos afrikanus. Ami a poku tenpu N ben di Kabu Verdi. Kantu bes ki N da alguns familias, familiaris di meu ki nau ta fla, Ah, mandjaku. Mandjaku é uma das etnias de várias ki izisti na Guiné-Bissau, komu izisti na Guiné-Conakry, komu izisti na Gâmbia, komu izisti na Senegal. Enton, anos tanbe nu ten situasons ki nu debe fala, mas prontu, na kel mumentu li nu ben fala sobri kel-li, kel situason li. Enton, ami kantu N bai ki N fala, pamodi es pergunta-m kuze ki devia mudaba, N fla kel krizi di identidadi ki nos nu ten. Kuantu Kabuverdianus, ami, N primeru bes ki N ba Tanzânia na nha vida i ki N ba Kénia, N konxe un rapás di Nijéria ki el pergunta-m si ami éra di Stadus Unidu. N fla, Nau. Ami é di Karaíbas? Nau. El fla, Bo é di Áfrika? N fla, Sin, ami é di Áfrika, di Kabu Verdi. El fla si, Ah, Kabu Verdi. Mas Kabu Verdi é Áfrika? N fla, Nau, klaru ki Kabu Verdi é Áfrika. El fla, Nau, pamodi staba un rapás li ki ta trabadjaba li, el fla ma Kabu Verdi é ka Áfrika. N fla, Odja, Bu ta diskulpa-m pamodi infilismenti ten muitus di nha povu ainda ki sta un bokadu asi, ki es ta fla ma Kabu Verdi é ka Áfrika, mas Kabu Verdi é Áfrika. Pamodi xa-m pergunta nhos un kuza, anos nu ben Kabu Verdi, ki stória ki Kabu Verdi ten? 50 anus? 50 anus? I antis, di undi ki nu ben? Pamodi é ka so Giné. Ten un livru ki txoma From Babylon to Timbuktu, ta konta stória dos verdaderus ebreus, porque Jesus Cristo é negru. Pontu. Kel-li é faktu. Ami N bai Ejitu três bês. Três! Nhos sabe modi ki N resebedu la? Sima un rainha. Kuza ki nunka ka kontise na Kabu Verdi. N ba ka, N ba Ejitu. Tudu algen ta fla, Nefertiti! Oh my gosh, looks! You look, you look like Nefertiti. Ami N bai la na Núbia. N odja ses tradison, N obi ses múzika, N kume ses kumida. N persebe to, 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 tudu kel kuza ki nha pai dja flaba mi, ma nos, un dia, ma nos tudu nu ta voltaba pa Áfrika. Realmenti N odja ma é verdadi. Enton, ami, grasas a Deus, dá 13 anus pra cá ki nha kabesa muda. Totalmenti. Pamodi ami, por akazu, até N senpri N tevi pais. Nha pai era super preton. Nha pai era afrikanu mesmu, el gostaba di serba afrikanu. I nha mai é super klara, pur akazu nunka N ka pasa pur kulurismu. Ker dizer, N aprende kulurismu dipôs, pamodi nha mai sénpri kis ser más negra. Pamodi si tataravó ben di Senegal i foi violada pa un tuga. Pur isu ki família di nha mai es é tudu klaru. Mas, nha mai kis kaza ku nha pai, ki era un ómi totalmenti negru. Nos gó nu sai tudu nos, nu sai más pretus di ki nha mai, komu nha mai kria. I ainda ben ki nu sai asi. I mésmu nha avó, mai di nha pai, e ka ta kria pa nha mai kazaba ku nha pai, pamodi e atxaba ma nha mai é mutu klara dimás pa nha pai. Enton, kolorismu i kel stória di kolorismu li, N ta fla, N ta fla nhos, nhos sabe ma más, kuantu más antigu, antigamenti, pesoas inda tinha más noson. Pur isu ki na skravatura es separa kriansas di mãis. Pamodi? Pamodi si pais ka stiver la, es ka ta splikau ma bo bu ben di realeza. Ma nos nu era masons, nu era arkitetus, nu era sientistas. Tudu isu ben di Áfrika, gentis. Anho nhu sabe ma genes, modi ki txoma, kel ADN di Neandertal so izisti na Europa. Pur isu ki nos kabelu ta kria pa riba komu un kuroa, ka ta kai pa baxu sima makaku. Ora ki es ta fla makaku nhos ka sabe responde es dretu. Nhos ka sabe. Pamodi es, pur isu ki ora ki es ta fede i ka meste txeu pa es pa es fede. Ta fika ta txera katxor. Nos ki inxina-s ta toma banhu. Pamodi ki es ta ama katxor más ki ses vida? Pamodi ki es ta deta ku katxor na tudu kau, es ta faze tudu ku katxor? Pamodi? Pamodi kel-li é un kuza ki dja ben di há muitu ténpu i kel-li é ka fala mal di es. Kel-li é real! Ka nhos meste akredita na mi. Nhos pega pamodi Google ka ta sirbi sô pa Facebook i pa Instagram i pa koba. Ta sirbi tanbê pa nu pega pa nu prokura. Si nhos ka ta akredita pamodi infilismenti muitus di nos ora ki algun negru ta fala nu ka ta akredita. Nhos ba prokura inton sientistas brankus si nhos ta akredita más na opresor. Nhos bai es ta fala tanbê sobri isu. Kel-li, kel-li é informason pa tudu algen. Kel-li nen ka, nen, é ki nen, mi nen ka ten ténpu pa N diskuti ku ningen ki ka krê kridita. Skese. Skese, dja N pasa kel fazi la. Nhos krê kridita, nhos kridita na kel ki nhos krê. Má N ta fla nhos, ta haver uma diáspora na mundu interu. Ô nhos sta déntu ô nhos sta fóra. Ami, garantidamenti, ki N sta djuntu ku nha povu. I óra ki N sta ta fla nha povu, pamodi nu sta ta ben kria un grande muvimentu. Ami, na nha spasu, é uma selebrason i ilevason da gastronomia afro. I é kel-li ki kel mudjer fika loka. Ami N ka ta faze so katxupa, nau. Aliás, nen katxupa N ka ta faze. Si tiver ki faze, N ta faze. Má N ta faze otus pratus tanbê. N ten kaldu di mankara. N ten pratus di Musanbiki. N sta ta ben kria agora un pratu tanbê di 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 paízis di norti di Áfrika ki N adora ses gastronomia tanbê. É uma celebração e elevação da gastronomia afro, mas bem sofisticada. Pamodi anos, ora ki no no ta faze algun kuza, pamodi ki mi tudu restaurantes e cabo-verdiano ou africano ki N ta bai é so kumida tugas. N ta ba Cabo Verde N ta atxa bitoki. Pamodi gentis? Ano nu ka ten otus kuzas? Kade kel fejon, kel kel fixon e kongo verdi ku atum? Ô si bu fla ma bu sta ta faze isso, ah, i abo i sanpadjuda? N fla, pamodi? So sanpadjuda ki sta kume kel kumida la? Nau, gentis. Anos nu ten muntus más kuzas pa nu faze. Enton, kel sinhora la, kantu N fla-l ma mi N ta selebra i N ta ilebra gastronomia afro, é kel-la ki N ta faze, kel-la ki é nha vida. El, e fika loka. Alén di e fika ku inveja, Pamodi el é faze di tudu pa el ser branka, mas nunka el ka ta ser branka. Pamodi odja, N ta fla nhos un kuza, ami un kuza ki N aprende, ora ki nos nu sabe ken ki é nos, ka ten nada na mundu ki tuga sa fika más ku medu. Ami N ka prisiza di anda di fla N ta rabenta nhos, mas ami ora ki N ta anda, N ta anda komu un rainha. I ora ki N ta anda komu un rainha, é ka so fla ma bo é ma bo é rainha. Modi ki nu ta trata kunpanheru? Si ami N bai na un sítiu, pur izénplu, nu ta sta na nos komunidadi, N ta txiga, N ta fala ku algen dretu, N ta trata-s dretu, N ta fala ku un mudjer asi, Odja, bo é linda. Es ta fika ja, Ai, abo é ka linda? Abo. Pamodi? Ami si N fla ma un otu mudjer é linda, bu atxa ma mi N ta perde nha beleza? Klaru ki nau! Pamodi ki nos é sénpri ku. Mas N ka sa ben kritika, kel-li é ka un forma so di kritika, pamodi kel-li é efeitus di kulionalismu. Só ki agora já chega, dja nu reconhece, nu ten ki ta procura soluções. Soluções é nu fala sobre isso, ok? É nu fala sobre isso e nu bai ao fundo da questão. Nu sta fartu di otus pessoas, di nu da poder a otus pessoas pa fala. Às vezes, muitas vezes, nu ta leba otus pessoas di otus kultura la, nu ta dexa-s faze kuzê ki es kizer dentu nos zona. Pamodi? Mas rapidamenti bu ta txiga ku faka, ku, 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 ku pistola pa, pa, pa bu da na bu manu. Pamodi? Então nu uza, nu kanaliza tudu kel enerjia la, ok? Pamodi ami N sa ta, oi, N ta fla nhos, ami N sa ta kaga pa, pa rasismu. Ami dja N sabe ma tugas es é si i ki sa foda es. Memu a sériu. Nhos sabe kuzê ki N krê? Muvimentu é kuzê ki nu sa ta ben faze pa nos, pa nos kriansas. Kuandu ki nu sa ta bai pa Áfrika? Kuandu ki nu ta kumesa ta djunta nos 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 rekursus, ok? Kuandu ki nu ta kumesa ben ten konversas entri nos pa nu fazi konversas, no pa nu pa nu kria, pa nu fazi sinau, nu bai, nu ba fazi nos sena, nu bai, pamodi nos nu ten, anos nu nasci na Europa, anho nho sabi ma realmenti Afrika sa ta konta ku pesoas di diaspora. Odja, ami N ten nha spasu, N ta resebe pesoas di mundu interu, nhos ka ta imajina. Várias vezes N ta txora. Inda onti ben uns senhoras Detroit, Nova York, só pretus, ta ben brankus tanbe, ma agora N sa ta fala di na nos. New York, Brooklyn, Detroit, Baltimore, Karaíbas, Áfrika, Europa, tudu, di tudu kau, di tudu kau. Nhos sabe kuzê ki pesoas ta faze? Nhos sabe kuzê ki pesoas ta fla-m? Já chegou a Ora é the second exodus é nos tempu Portugal era di nos sempri pamodi un kuza ki es ka ta fla nhos pamodi ki tugas nunka ka ta poi nada es ta fla si es inda es foi pior ki kes otus nhos sabi pamodi pamodi un le un livru ki ki omi sa ta flaba si ma nos dipos di skravatura ma nu ta ganha i nu ta adikiri karakteristikas di nos opresoris i é verdadi nu ganha inveja di tugas frakeza. Kubardia nu ganha nos tudu inton nu kumesa ta diskuloniza nos menti otu kuza ora ki es ta fla nhos ah ma es era dretu ah nha genti es eran bon kulonizadoris es deta ku nos ah no nu atxa ma kila é bué da fixi ah não eu sou bonita porque eu eu sou o meu avô era tuga nós éramos misturas ami dja N obi algen ta fala na ses podcast fatela Ah ma nos é mistura ku brasileiros nhos ka sabi ma Cabo Verde é mas antigo ki Brasil? Hello! Nhos ka sabia disso? Então ami nka sa ta fla kes kuzas li pa mostra ma mi nsabi ami nada nka sabi mas kel ki nsabi dja ndscubri ma nka sabi nada nkre sabi mas nkre djunta so ku kel alguém tambe ki kre fala, ki kre muda, ki kre mudifika, ami N kre anda pa frenti, ami N kre dexa un marka li, é ka sobri mi, é sobri más di ki nos, pa nos povu interu, nos povu interu, tudu nos. Nton, es fla, sin, violason éra bon, klaru, di manera ki es ta fala, es ta fla, nau, mas es éra dretu pamodi amerikanus é ki foi más fudidu. Nau! Xa N fla nhos diferensa li. Es, es ta fla isu, mas nunka bo bu ka ta odja nada. Filmis ki bu ta odja, bu ta odja so di amerikanus, di fransesis. Pamodi ki tugas ka ta mostra kuze ki es faze? Ah? Pamodi ki es ka ta faze? Es, es ki bendenu, so ki es es foi senpri uns bestas du karasas, ne? Kes lotus toma tudu kuza. Mas es, es toma, mas es, es es bendenu, es es tra, es robanu nos nomi, nomi Lopes, nomi Andrade. Nhos, nem nos nu ka devia ter i orgulhu di fla kes nomi la. Undi ki é nos nomis verdaderus? Ami dja N odja Slave Database ki Stadus Unidus kria. Nos nomis ta staba un munti nomis, Jakós, Saras, nomis ki ka ten nada a ver ku kel nomis ki nu ten oji en Nha dia. mana, xa N lê só un frazi, un di kes nota ki kel sinhora dexa la Ok. na kes kumentáriu ki sta fla li, ta bai ku kuzê ku sta fala gósi li. Dipôs N ta pô-l na pájina, tudu algen ta odja-l. El fla si, Kel-li é kel sinhora li ki nu sta fala del, el fla, Se eu tivesse tempo, dar-te-ia uma aula de história. Imajina se audásia agora. El fla si, Eu, racista? El fla, el ta kontinua, el ta fla, Eu sou criola mestiça cabo-verdiana. Depois el ta poi entre, entre parênteses, el ta poi Mistura mistura do de vários povos. cruzamento de muitos povos. El fla, estou fartas, estou farta dos panafricanistas cabo-verdianos, são piores que os nazis. Esse pensamento. Ele fala, se Cabo Verde não é suficientemente africano para Volta eles, para Guiné. a porta da casa é serventia da rua. Que voltem para Guiné-Bissau. Ah, não, não Pode bem continuar. só de Guiné. Ah, não, não bem só de Guiné. Não vem de Guiné, É. não vem de Mali, não vem de, de Nigéria. Nu ben di Jerusalém. Hello. Facts. Pamodi Jerusalém faz parte da África. Kuzê? Un, un canal ki es faze em 1942, dois dias onti, dois dias, dois dias atrás ki es faze, ki es ta fla ma di la. Nho sabia ma, odja, ai nho, nho sabia ma, ma país ku más, um, ku más uh, cancro da pele é agora Jerusalém, pamodi povo ki sta la é ka di la. Pur isu ki palestinus mesmu odja es izatamenti nhos txeka la gentis kela ta da pena kel era un mudjer ki era prontu senpri foi di konpleksu un poku mas di klaru ami nka kre goza mas. Gentis, el Não, mas nunca kantu. se goza del. É Caba Stone ki pergunta kel ki senhora, com, obviamente entra um cozinha atrasado. Caba Stone, é kel que aquel senhora que sa ta txomano tudo, que sa mandano tudo pa Guiné. É ele, ele. Mas pode Caba continua, só Stone, pa Caba Stone. Já sabe quem que é Caba Stone. Caba Stone, te Caba Stone conheço. pergunta kel ki mulher. Caba Stone é koja vídeo que me põe de, de canto me explica assunto, mas pode continua ta explica lá. Mas antes de continua, Mi Mas nka odja, sabia. Aham. yeah. Sim, Era sim, só sim. pa fala nos un kuzinha tanbe di kel parti di di kel business di bo. Ma bu inisialmenti bu kumesa fala só di bo bu restauranti la é modi é kuzé. Integranu tanbe na kel perspetiva é na undi ke ta Claro que fika, sim. kuzé ku ta fazi la na kel perspetiva di business tanbe di nos povu, kuzé? Di nos povu, ok. Muito obrigada também mais uma vez. Gentes, N ta fla nhos un kuza. Nha restauranti foi un, un sonhu. Nunka N ka pensaba ma N ta tinha un restauranti. Ami sim é uma boa cozinheira. N staba sempri na área di beleza durante muito tempo. N vivi 3 anus na Alemanha. Dipôs N muda, N ba pa pa Zurique, onde N steve 11 anus di nha vida. Ah, Deus ten dadu-mi grandes oportunidades. Mas, nhos sabe, últimos anus di nha vida, N kumesa ta xinti un awakening, un xamar. N sabia ma N tinha ki voltaba pa Lisboa i ma N sa ta binha montaba un kuza. Nton, N kumesa ta rifleti pamodi na kes ténpus ki N staba na Suísa, N ta konviveba txeu ku pesoas di várius paízis, di afros di di Kulónbia i tipu diáspora, duminikanus ki tanbê ta sufri kel grandi prubléma li, inda inda es ta kaba pur ser piór di ki nos ainda. Várius pesoas di mundu interu, afros, i i di tudu tudu dumingu nu ta fazeba un kumida diferenti. Nu ta prendeba ta kuzinhaba ses kumida, nu ta odjaba ses kultura i prontu. I ami tanbê dja N staba na kel knowledge di di aprende, di lé, di viaja, N ba otus país afrikanus, N kumesa ta absorve tudu isu. Nton, N xinti kel vontadi di volta pa Lisboa. N ben, N volta pa Lisboa. Duranti na, na, na primeru anu, 2019, kantu N volta, N staba ta fokaba, ta prokuraba un spasu. I na altura N sta ta prokuraba un spasu na Oeiras, pamodi ami é di Oeiras, di Alto Santa Catarina mais propriamente, ki já não existe, ao pé di Miraflores. I dipôs N volta, N steve, N prokura, i finalmenti N atxa na 2020, na fevereru, gentis, na fevereru. 2020, N atxa kel spasu pikinotinhu na na São Bento, ki nada é por akazu, pamodi primeru skritóriu di nha pai, pamodi nha pai tanbê foi un dos primeiros empreendedores da construção civil na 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 Lisboa, un omi ki ben di Santiago, mais propriamente di zona di Santa Cruz, ku muito orgulho, i i N fika ku un spasu, N atxa kel spasu. Então kantu nha mai, eu odja kel spasu, nha mai fla-m asi, Nau, Sofia, Nada ka ta kontise pur akazu. Kel spasu li é di bo. Nu faze negósiu, nu fika ku spasu. Kuzê ki kontise? Mês a sigir, ben Covid. Nu fika ku spasu. Grasas a Deus, N ten ki ta odja ladu puzitivu pamodi foi nha própriu dinheru. Kel dinheru ki N djunta ku tudu. Pamodi ten algen ki fla, Sofia, i i bu fogu foi bu dinheru i agora não sei o quê. Si fosi dinheru ki era emprestadu di banku, N staba N staba kokodu. La ki N ka tinha nada. Enton, N ten ki ta agradese a Deus faktu ki foi nha propriu dinheru ki N invisti. Nton, N tevi ki luta. N sufri txeu, pasa mal, nada ki nos kabuverdianus nu ka sabe é kuzê, não é? Nu pasa si, sinhora, mas ainda ben ki nos é un povu rezilienti, un povu di fé. Nha nha mai senpri fla-m, Sofia, kel-li é bu spasu, bu ten ki ta luta. N fitxa spasu duranti un anu, N ba pa Kabu Verdi, pamodi nha mai muda pa Kabu Verdi, grasas a Deus, dipôs di 50 anus na kel país li. E muda pa Kabu Verdi. N bai, N stevi la un un anu, un un mês i tal. Na kel un mês un un tal, teve un dia ki N sta na praia di mar, ki nu divirti, ki nu ralaxa. N N laba N tipu, N korda N fla, nau, pra já N sa ta volta pa Lisboa, N sa ta ben riabri restauranti, N sa ta ben txoma Sophia's Place i vai ser uma selebrason i librason da gastronomia afra. Nton, N abri nha spasu. Dja dja faze 3 anu, prontu. Komu Sofia's Place sta un anu, N ben N redukura-l, N kria un menu bastanti orijinal, pamodi ami N ta pega na alguns pratu, pur izénplu, anos ingridientis ki nu ta uza anos, komu nu é di ilhas, nu ten várius nu ten várius pratu, nu ten várius pratus di pexi. Enton, pur izénplu, N ten un pratu ki N kria-l ki é kurvina à moda de Cabo Verde, ki é bazikamenti é un pexi, un posta di kurvina, ki N ta faze-l ku un molhu di koku, di leite di koku dilisiozu, com pimentos, com com cebola, com tudo, e depois N ta enfeita-l muito muito bonitamenti. N ta poi ku ku banana verdi, ku batata dosi e ku cenoura. Ponto. E depois N ta kria kes tipu di pratus la. Depois N ten kes pratus clássicos, né, como uma moreia, entradas, búzios, Mas bazikamenti, i kuzê ki N ta faze tanbê, N ta traze otus pratus di otus paízis afrikanus i tudu pratus ki sta la nha menu ten bandera i país. I tudu pratus ki N ten la ki ka é di autoria kabuverdiana, kuzê ki N ta faze? N ta traze pesoas di kel país pa es inxina-m. Pamodi N krê faze di un fórma bunita, N krê faze di un fórma orijinal. Úniku kuza ki N ta faze é N ta da-l kel sofistikason, N ta poi kel florzinhu, N ta infeta-l, N ta poi kes marikisezinhas, prontu, i N ta sirvi-l asi. I é muitu bunitu odja undi nhas fla undi ki ten un ristoranti déntu di Lisboa ô whatever, undi ki ten tudu bandera, ki ten pratus i ten banderas di kes paízis pa bu reprizenta. Nhas fla. Enton. Kel-la foi un plataforma ki N uza i gentis N ten pena ki prontu agora so agora mas kabuverdianus sa ta odja amerikanus ki ben tipo ki dan mas pretus amerikanus ki dan mas atenson né ki ben invisti dipôs N sai na revista Travel Noir dipôs di Travel Noir prontu Várius amerikanus kumesa ta ben, es gosta di atendimentu, es gosta di nha ideia di plataforma, di traze union i através di gastronomia. Dipôs N faze un iventu ki txoma Diaspora Fridays ki foi un susésu, ki un bês pa mês N ta konvida un xéfi di diáspora di diáspora afrikana ki alén di nu faze, nu kria un menu spetakular undi ki nu ta kria un pratu, uma entrada, un pratu prinsipal, uma sobremeza. Alén disu, nhos diskulpa-m, N ta traze tanbe, nu ta traze, alén di nu traze a eransa kultural i gastronómika, nu ta traze a eransa kultural pamodi nu ta nu ta fala sobri alguns faktus stórikus sobri kel país. Nu reprezenta Haiti, nu reprezenta Senegal, nu nu reprezenta Kamarões, nu reprezenta Jamaika, Martinique, Suriname, dentu di Lisboa, gentis. E ami N fala sobri isu, N fla ma N gostaba di odjaba más nha povu kabuverdianu la, ok? É ka pamodi dinheru, pamodi anos é povu ki más ta gasta. Nos, blacks, na mundu interu, anos nu ta gosta di sta bazof, nu ta gosta di bai pa nu ba para pa paga bebida, é kel bon ténis, é kel bon sapatu, é kel bon kabelu. Enton, nu sabe ma é ka isu, né? É ka sobri dinheru. Enton, lá sta. Pur isu ki nu precisa di plataformas. I N ten un, un, N ta dexa kai un bokadinhu li, ma N ten un projetu pa anu ki vai abalá Portugal interu i non só, i ki ta ben ser internasional pamodi nu ta ben fala na dos línguas, ki N kre nhos tudu ku mi. N kre nhos tudu ku mi pamodi nu ten ki ta traze a baila. N sta fartu di algen fala bla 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 bla. Nau, ami N ta faze. Sima amerikanu ta fla, I'm a doer, I'm not a talker. I'm a talker, but I'm a doer also. Ten feito tudu dos. Yeah. Ó ku fla ten ki back up. É na undi ki é restaurante? Bom, si ta odja É txeu na, algen ta pergunta. é na Lisboa, na Rua de São Bento, ao lado da Assembleia da República. Nhos odja, nada ki, ao, ao pé da rua, da, ao pé da, da rua Poço dos Negros, undi ki es, es tinha um, um poço undi ki es ta poba nos lá. Hum? Por, por exemplo, gente, deixa eu fla nhos um kuza. Ami sta dentro de Lisboa, N tene tudu blacks, tudu ta, ta ben di tudu kau, ta representa, né? Pamodi ki nos nu ka ten un, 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 pur izénplu, pamodi ki ningen ka ta pensa na faze un séna ki é uh, nu traze, nu faze tipu, nu é exkursão, uma kaminhada, pa nu mostra na nos komunidadi. Pamodi ki N sa ta fla nhos? Bué di amerikanus gosta ta vive li. Amerikanus ka nhos krê bai pa Amérika pamodi es sa ta sai di la, es sa ta salta di la pamodi amerikanu. Mérka já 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 era. Es sa ta baza di Mérka i es sa ta vive li. I nada disu é atoa, pamodi nhos sabe, ami dja N lé livrus ki ta flaba ma un dia isu ta binha kontiseba. Enton, es es kumesa ben pa li, es es ka tinha noson siker ma li ten kabu, ma ten afrikanus, es es ka sabe nada, es es ka sabia, gosi ki es sa ta sabe. I ten, pur izénplu, un rapás ki el ta fla di African Lisbon Tour. Ami N ka ten nada kóntra rapás, el é di di Togo, el sa ta faze si séna, só ki un kuza ki N ka ta konkorda é, el sa ta faze si dinheru i no se ke, mas el é ka konxe nos kumunidadi, el é ka ta ba gasta dinheru na nos kumunidadi. Enton, un pesoa sa ta fala sobri nos, sobri nos stória supostamenti, anos nen nu ka sabe di kes kuza li ki sa ta pasa. Pamodi anos nu sta senpri ô na Portela, ô na Buraka, ô na Amadora, ô na Kaskais, ô li, ô la. I ka ten mal ninhun, pamodi kel-la é nos zóna tanbê. Má N sta ta fla ma nu ten ki ta kumesa ta inkontra. I pamodi ami N ka atxa justu pesoas ki ta ben di fóra ta ben, es ta faze kel kuza ki anos nu divia fazeba. Pamodi ningen ka pode fala más di nos, di nos kultura más di ki nos. É nos ki ta vive nos kultura. Nhos fla la, komunidadis kabuverdianas é na undi? É senpri na mesmus sítius. I dipôs ten monti algen ki ta fika ta poi kes kuza li di afro istu, afro kela, afro kela. Nunka ka ta bai nos komunidadi. I ora ki es ta bai, es ta bai so pa es bai, pa es ba tra un fotu rapidu, es ta bai la na buraku, ai, nu, nu tra un fotu, ai, yeah, ai, eu vim aqui à Cova da Moura, não sei o quê. Sima ki, sima ki, ki úniku, úniku komunidadi afrikanu ki ten é Cova da Moura. A sério. Skese. Tô farta. Ami N ka sta ben da más ipótisi. Nton, ami tanbe N ta prisiza di nhos apoiu. I nhos apoiu é ka ten aver sô ku dinheru, gentis. É nu djunta, é nu apoia, é nu ben fala, é nu ben faze. N sabe ma tudu algen ka ta ben faze párti, mas N sa ta, N sa ta konvoka, N sa ta txoma kes ki krê faze párti. Kuzê ki nhos, nhos para, nhos pensa, nhos poi un spedju i nhos pergunta nhos kabésa, Kómu ki nhos ta odja nos komunidadi li ó 3 anu? Klaru ki nos é un povu di ritmu. Klaru ki nos é un povu ki nu ta krê badja, nos é. Kredu, ami tanbe N gosta. Mas, más ainda ki N gosta é di N sta djuntu ku nha povu ta faze algu pa nos fidjus, ok? Otus situasons pa nos povu, pa nu kria entri nos, ok? Un forma dinheru sirkula entri nos. Kel-li amerikanus ta faze ja, bués. Es es ta ben, es ta fla, kara podri. Ah, we wanna just spend my money with black people. I don't give a damn. Es é kara pi. Anos, ah, nau. Ami dja N odja un bes un black fla-m asi, un kabuverdianu, Ah, Sofia, porquê que só tens, só tens pessoas negras a trabalhar contigo? Depois eu me falei assim, olha, por acaso perguntas a, a algum, vais a alguma empresa branca e perguntas porquê que não há negros lá? Eu quero saber responder. A mim que tem nada contra ninguém, gente. A mim, pa emprego hoje, nha, nha povo pode ser o que for, mas dedo fede na nariz de si dono. Acabou. A nhos, nhos acha que abo chineses, eles podem ser a maior merda entre eles, mas se esse governo tá dando dinheiro para eles bem na tudo cá, para eles bem, para eles rebenta. Ainda está pondo no nosso trabalho para eles. Que vergonha, pá. Dentro do Cabo Verde. E não só, a nós não tá ba trabalha pa eles, a sério. Não tá fica com bazofaria de que mas nós é bazof e nós não é bazof, é verdade. É bazof, a nós é bazof. Mas a nós, para não dar os outros, não tá dar estranhos. A mim sabe, mas tem muita alguém que nunca, que tem seus negócios, a mim tá ba seus negócios. Não tá bem. Mesmo que às vezes que tá faze mesmu pa mi, N sa ta kaga pa kel-la. Sabe pamodi? Pamodi ami kel ki é di meu ningen ka sa ta tra. Pur isu ki Sophia's Place sta a ser un susésu i vai ser más ainda. I pa anu, N prisiza di nhos, pamodi nu sa ta ben faze algu ki sa ta ben muda mentalidadis. É sobri isu. Anos nu ten ki ta pensa si, dinheru N ta gasta na di meu. Odja, pur izénplu, ken ki ta fornese-m pexi? Nha amiga Eli. Si stiver la, dja sabe, é sô el ki ta fornese-m nha pexi. Ken ki ta fornese-m nha legumis? Tanbê, kabuverdianas. Podia ser baginês, podia ser, desdi ki seja preta, N ta prifiri da nha dinheru la. Tadju, ka ten ninhun tadju black. É ka pamodi ka ten falta di dinheru, ten bué de blacks li ku dinheru. Nhos sa ta investidu, nhos sa ta kanaliza, é diferenti. Exato, Djoka, Djoka, odja kuzê ki el fla-u. Djoka invisti dinheru. Kontinua nha irma. Djoka ta sta la, la Purtugal. Ok. Nos nu ka ten ninhun tadju di blacks. I otu kuza, anos komu negrus, ora ki nos povu txiga la ki nu ten ki ta trata-s dretu. É ka si? Ah, kuzê ki nhos krê? Tipo, pamodi é blacks. Ami nau! Nhos bai la na nhos spasu. Nhos bai modi ki N ta trata nhos. Nhos bai la, nhos bai modi ki N ta trata nhos. I N ta trata tanbe brankus tanbe asi dretu. Mas es propi es ta xinti modi ki nha povu ora ki txiga. N ta fla senpri, kel-li é nos kaza, é di nos. N faze pa nos. I kes otus tudu ta bai ku rispeitu. Es ta bai asi, ku rispeitu. Es ka ta bai pa es ba da pa bon. I N ta fla nhos un kuza, tugas kuazi ka ta bai la pamodi es ta fla ma é mutu karu pa ser pamodi pamodi nha kumida é un kumida difrenti i es ta bai es ta xinti intimidadu. Ta bai branku sin di Inglaterra, Alemanha, todu kes brankus más evoluídus, pur isu ki es es tomadu tudu kuza. Es senpri es foi besta, senpri. Ka tudu, mas prontu, bués. Bués. I anos nu sta ton abituadu ta inguli tudu, ah, pamodi pamodi uns sêntimus. Pamodi uns sêntimus. Então, ami ta pensa como Marcus Garvey, é, nu faze pa nos. N sa ta kaga pa rasismu, dja N sabe ma ten rasismu, i dipôs? É normal ki es ten rasismu pa nos. Nhos odja na kel peli li. I inda oji nen ka sta sin mutu fixi pamodi N ba poi un kremi ki N ka divia. Mas prontu. Ken mi kunhese sabe ki N ten uma boa peli. Nhos odja, nhos xinti. É normal ki es ta ten inveja. Jenetikamenti ten tudu. Lindos, dentis maravilhosos, ah, ka sima es. É normal ki es ta ten inveja. Em tudu anos é bazofu. Em tudu. I anos é orijinais. Pur isu ki anos nu ka ten ADN di neandertais, di katxor. Nos kabelu ka ta kria pa baxu. Nhos atxa ki kre ma anda ku algun tuga ma é status? Nhos para pa pensa. Status andar ku neandertais? Katxors? Sorry. Desculpem. Mas é verdade. Nada contra. Uau! Nada contra, mas. Nhos atxa? Ah, e não só, oi, nho, depois outra coisa. A mim, sabe o que que terá graça? Pô, aí que tu hoje uma pessoas, hora que tá andado com alguém que é carícias e cultura, você tem, ai, eu não gosto de pretas. Não, eu não gosto. Depois, Odja, ami ta, ami ta odja-s komu ami, umanus ki, i manas ki ta faze isu, N ta fla si, Pora, koitadu. Dipôs, ses mudjeris, ki é kes pesoas di otus kultura, es, ami inda N ta duvida más di es pamodi es ta, envês, ami N ta pensaba si, un, un, ami N ka krê un pesoa, pur izénplu, ami si un ómi ki ben kumesa lógu ta fala mal di mudjer, ma, ma, ma si mudjer é istu, ma si mudjer é kila, mésmu ki for, lógu bu ka konxe-m, lógu N ta duvida, lógu N ta fuji di bo. Pamodi, é ka pamodi bu sta ta fala mal di bu mudjer ki ami N krê-u. Skese! Nhos fuji di pesoas asi. Skese! É mesma koisa. Se abo bu ten nisisidadi di, pur izénplu, pa bu namora ku otu mudjer, bu ten ki ta digrini bu própi rasa, bu sta ta digrini bu mai, bu pai, bu avó, bu avó, bu bizavó, bu tudu, pa bu, pa bu, pa es da-u kréditu. Nau, i dipôs é si, non só, dipôs ta anda ku kes tuga má podri ki nen tugas ka krê. Pamodi mostra-m la Ki black sa ta anda kes tugas, kes white people, kes di kes famílias memu riku. Nhos mostra-m. Kes famílias du puder. Dja nhos atxa? Pois, eu também nunka enkontrei. É kes tuga má podri ki nhos ta ranja. É kela ki es ta fika bazofu ku es go. É ta da pena. Pamodi na realidadi, muntus manus i muntus manas dja odja, es es ta andaba, es es ta andaba ah, ku várius pesoas ah, ki agora dja es ka kre más, pamodi es ta fla si, ma nos é más agresivas, más tugas, es é pior pamodi, se pamodi primeru es ta bai ku mansinhu, má dipôs ora ki nhos odja, es ta poi nhos na tribunal. Ah, é ka sima nos, nos gosi ki dja no prendi ta ba pa tribunal, ki ta trabadja, nhos pensa, ta ten logu depreson logu, ka ta aguenta. Si nhos bai di kana kuzê? Es sa ta bai, es sa ta bai pa, es sa ta bai, ta ba buska, ta ba leba saku pa nhos, sima nos negras nu ta faze? Hehei! Nhos ta koka! Es é bon pa nhos tanbe. Nah, es ka ta leba. Kela nhos ta koka ti nhos koka propi i ta manxi ta baza nhos kornu. Prontu. Mais nada. Kela ki nhos kre Nhos bai tranquilus. Ami também ka kre, nta fla nhos, ami nka kre um homi, odja, hom, parece ki homis ki ta anda so ku tugas es ta depois ta fika mufinadu. Ami kes homi la nka kre. Não, desculpem lá, tô fora. Ami nkre mesmo um soldier. Yeah. Ami, e outro kuza mudjeres, nunca pode fla ma no nunca meste homi, no nu precisa de homi sim, ku si mesmo es precisa de nos, mas a nos nu precisa de um homi. Ok? Mas anos tanbe nu ka pode ni maskulina nos omi i feminina nos nos omi. Nu ten ki ta desex ser omi. Como antigamente. Por isso que es destrui estrutura da mulher e do homem. Pamodi ki hoje em dia nu ka ta fila ku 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 kumpanheru. Nós também nu tem que ta fala, mudjeres. Tem muitas coisas que nu tem que ta fala também entre nós. Que nós nu ta fazer também muita merda. E depois nu ta kre kel kuza, história ali de feminismo. Nhos ba, nhos ba prende kuze que é história de feminismo. Kel é história de tugas e, e lésbicas, ok? N ka tem nada contra, ok? N ka ten nada kontra nhos ta deta ku ken ki nhos kizer nau, mas ami un mudjer ki ka ta odja un omi ki ka ta odja un omi komu si referensia, abo bu ka ten nada pa bu fala sobri familia, abo nen fidju bu ka ten pa. Skese! Skese! Odja, e ten, nu ten tantu li, nu ten tantu li pa nu fala, ki ami sa ta speraba kel oportunidadi li. Bendita kel mudjer dizikilibrada ki ba manda mensaji. Oh, desdi Pamodi tempu. kel mensaji, nhos ten ki ta odja, inda nen nu ka poi kuzas tudu ki kel mudjer sigi ta fala, pamodi el fla ma nos é di Badi, Badilândia. Ah! Odja, e ten un, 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 djobi la kel post ke, ke, nha irmanu, djobi la kel post, pamodi ten un post ki el sa ta fala Não, si. N tene tudu li. N tene tudu li, ma komu sta da so fala excelente dja mi fika ku el na mon, fla, não, mi ka sem parou. Não, tranquilo, Ma tranquilo, tranquilo. tem um li, tem um li mesmo, nu, nu toca naquele, que aquele, aquele é simples, que é fala assim, mas ta pidi tudo cabo-verdianos na Lisboa pa ka frequenta bu restaurante, que restaurante desta ridícula badia panafricanista. Abo mudjer li ka sei ken ke meti ku el. Não, é ka sabe. A mim flaba el, N fla, a mim antes kantu kantu N começa a fazer assim, N fala, N fala ku nha amiga, N fala assim, kel mudjer li é kre ser famosa. N ta fazel kel favor la. N ka kria pamodi mi sa ta kuidaba di nha vida. Mas el ta fika famosa pa piores razões possíveis. Ya. Pamodi ainda por cima el é tão bessa ki N ba poi se nomi na, na, na Google, parse logo nomi tudo. Ya. Nomi tudo, no, número de telefone, até morada parse. Só ki Jo, claro. Joca fla pa continua. Joca fla pa N ka parou pa continua. Ok. Pamo kuzas ku sa ta fla li é kuza sempre ki tudo kes ta kre obi, kes meste obi, Obrigada, mas nhas irmãos. Obrigado. Mi ki ta fika muito feliz pamodi uh, nu pode salva kel live Não, li. live Hoje alguém sa ta manda Keli, mensagem. keli, keli tem que salva, keli ka ta salva, mano. Não ta salva tudo que for keli, keli ta salva sim, pamo. É mesmo coisa que não quer atingir, mas não atinge, que é o objetivo de exalta nos negritude. Repare, ninguém que nem lembra, mostra, mas não está ali tá fala de coisa que a senhora faz. Pamodi manera ku sa ta fala li, ningen dja, tudu algen dja ka skese di kel mudjer li, pamodi insignifikanti, pamodi dja bu izalta mesmu kuzê ki meste ser izaltadu, e toka na nos, e toka na nos orgulhu. Bo, eu li, mi propi, mi propi, enkuantu sta papia, N lembra, N fla, e si mesmu, e kel dona, ma ningen, ken, ken é li ki sa ta liga propi di kel dona, pur isu ki N fla, ma mi N ka sa ben lé kes kuza di kel mudjer li, nu pode lé-l mesmu, ma é kel kiston mutu más inportanti é kes kuzas ku sa ta fala di relasionamentu entri nos, invisti na nos Entre business. nos, gentis. Mano, nu sa ta destrui. Odja, mi adoro ora ki N ta odja un família di negros. Ok? Strutura, gente. Pamodi omi é bazi. Omi é kabesa, mudjer é kauda. E é bon. Modi ki Mudjer sa ta sta pensa? graba. Splika-s kela. Splika-s kela Omi pamo txeu bes. Omi é kabesa e mudjer é kauda e ka ten mal ninhun, amores. Mudjer sta Gente, xatia ta ku bo fla ku nhos fla un kela. kuza. Splika-s bo Tanbê, pamodi. Pa es odja, ntende. é si, é strutura normal. Ano nu ka pode kre toma lugar di omi. Xa N fla nhos un kuza, si kontise algun kuza agora, un distruison, un distruison mundial, un distruison mundial, kenha ki sa ta faze trabadjus pizadus? Se nos nu tiver kontra nos omi, nhos, e kuze ki es pode faze kontra nos? Ku, ku nu, ka ta da! E kuze? Dos mudjer ki sa ta faze pa kela? Nau, mores, não dá! Ami oji em dia ami é solteira, é ka pamodi ami nka kre ten un algen, klaru ki nka sa ta buska Abo absolutamente, oji, pamodi é un espera pessoa sim, minha irmã. bem Abo estruturada. oji, na bu inbox, bu sta ba atxa más di 70 kumentáriu la, gosi ku fla, Oi, solteira. Kiki, Kiki, mué Kiki, desdi ki ora fla, Nha gente, undi kel mudjer li staba desdi ki tempu? Continua. Sim, então sa ta fla nhos un kuza. Obviamente ke nos nu precisa, odja, ami, odja, ami é super feminina. Super! E ami, N ka kre sta sempre na, na, na lugar ki, ki mi ki N ten ki ta bai. Infelizmente, às vezes nu ta faze pamodi tanbe. I, i sistema destrui mentalidadi. Es es ka ta da oportunidadi na nos omis afrikanus. Es ta poi mudjer la di riba prepozitadamenti pa nu atxa ma nos é midjor ki es. Pa nu ser lonji, pa nu sta lonji di omis i pa nu umilha nos omis. É klaru ki ten omis tanbe ki es é, ki es é dizikilibradu. Anos nu sabe, komu mudjeris ki tanbe é dizikilibrada. Mas oji en dia, odja, ami N ta fla, ka ten nada midjor di ki un omi ser omi. El omi é strutura di kaza, mudjer é, mudjer é kauda. I ka ten, anos si nu sabe, si nu sabe i, i, i juga nos puzison dretu, ningen ka ta ganha-nu. Ami N ta lenbra nha mai. N ta da nhos un izénplu. Nhas pais tevi un exselenti kazamentu. Infelizmenti nhas pais sipara, mas nha pai rapende. Nha mai nunka ka kria siparaba. Mas N ta lenbra kandu nha pai ta obiba nha mai, se vida bai sénpri asi. Sénpri. Nunka N ka obiba nhas pais ta diskutiba. I nha mai, óra ki el kria txomaba nha pai atenson, nunka el ka ta fazeba na nos frenti. Sénpri es ta konversaba. I otu kuza, es ta tinha ses própi intimidadi. I kel-la é bunitu. Pamodi asvês nu ta ten fidjus, nu ta nu ta poi sô fidjus frenti di. I mudjer ku ómi ten ki ta ten ses intimidadi. I óra ki N sta ta fla, N ka sta ta fla sô a nível seksual, nau. Ses kunplisidadi, konversa djuntu, nhos ba pasia djuntu, até si si nhos bebe djuntu, nhos panha moku djuntu. Djuntu! Ok? Ki nhos ten ki ta ten kel kunplisidadi. I nhos fidjus ta rispeta isu. Ta ten konversas ki é sô di nhos. Sima nos mudjer nu ka debe konta tudu kuza na amigas. Kel-li foi un kuza ki N ben aprende lé dipôs. Né? Ka ta kontadu i é verdadi. Nen intimidadis, nen poi amigas dentu di kaza ku maridu dentu di kaza. Ka ta podu. Oji en dia nen irmas ki fari. Ok? Ten várius kuzas ki no nu pode fala sobri isu. Kel-li tanbê N ben aprende. N ben aprende! Klaru, obviamenti. I, i N txiga a konkluzon ki é verdadi. Ki anos si nu dexa nos omi ser omi, ok. É klaru, mi N ka sta fala di ninhun di ninhun omi ki ka kre kel vida la. N sta fla kes omis ki kre. Pamodi, kuzê ki ami N ta pensaba? Ami antigamenti nha nha pai ta kria senpri pa namoraba pamodi mi mi é más pikinoti, ami é kodê. N foi stremamenti mimada. Stremamenti mimada. I nha pai ta kria ranjaba mi ku un rapás dretu, má N ta fla, na, ai bakan. Na, ami N kre thugs. Tanbê thugs mostra-m é modi. Nu ta fla ma é bakan, ómi ki ta trata-nu dretu. Skese! Né? Oji en dia, nu ta djobe kanderu na mô, undi ki sta ómi dretu? Né? I mudjeris tanbê. Pamodi mudjeris krê ser ómi i ómis krê ser mudjer. Ten ómis tanbê ki krê fika déntu kaza pa mudjer sustenta-s. Né? Mas, ami N ka pode dexa di akredita ma ten ómis dretu i ma mudjer ta faze ómi i ómi ta faze mudjer. Ami as ves N ta kre sta, ami si N tiver un dia na un relason ami N ta kre pa relaxa pa nha omi ser omi. Vê bai, mesmu ki el tiver eradu N ka sta kurijil frenti di tudu algen. Né? Nhos ka prisiza, nho, no nu ten ki ta ser nos dos, pamodi ora ki nhos fidjus bai embora, é nhos dos ki ta fika na kaza. Então, omi precisa di mudjer i omi, mudjer precisa di omi. E é tão bom isso. Então, nu começa ta valoriza kes relasons. Relasons é bonito. É ka un, é ka un kuza, ah, nah, mi ka meste, ah, kel bitxu la. Bitxu di kuzê, moça? Abo sta dodu o quê? É si ki bu ta fala ku bu mãe? Ou mudjeres também ta despreza omi di kel manera la? Não! Vamos, nu, nu põe outra vez na moda ter um relação como deve ser. Alguém pergunta, fla si, ma ka ten omi dretu. Ten Es skrebe sim. gosi li, ka ten omi dretu. Ten, Kuzê bu ta atxa? ten omi dretu. Ten. Si bu pensa ma omi dretu ka ten, enton nunka bu ka ta atxa omi dretu, pamodi bu boka é spada, ka bu skese. Enton abo bu ten ki ta valoriza bu kabesa. I odja ke mi dja N konxe Munti omi ki vai ka vali nada, ki vali zeru, koitadu. Mas odja, ami N ka ta foka nes, pamodi N sabe ma ten omis dretu. Dja N konxe omis dretus. Sinplismenti N ka staba interesadu na kes pesoas. Kuzê ki Mas omi dja N odja dretu pesoas pa ki bo? ten problema. Mó ku ta Pra mi un rekonhese? omi dretu. Yeah, pamodi txeu brothers li sa fla, uau, e mudjer li inkrivel, mas só ki es ten ki ntende, pur izemplu, ma bo pa mal bo sa fala kampion pa nos, ma bo kel omi tanbe ten ki sta preparadu. Nton, ora ki un omi bai na bo. Kuzê ki ten ki bai ku el pa bu difini-l asin, kel-li é un broda mésmu kurétu? Karáter, prinsípius, valoris, família. N ta julga bastanti algen pamodi ki el ta trata ses pais. Prontu, ten kazus i kazus, não é? Trabalhador, sforsadu, forsa, karáter, prinsípius. Ya. Ke mesmo. Tem, isso é muita coisa. Tem que te acreditar na Deus, pelo menos. Tem que te acreditar. Ka, ka sta fala de religião. Ka tem nada a ver com religião. Um alguém que quer aprender. Ok? Uma É. pessoa que não que, que, que quer ser estagnada, que pode ser com pessoa acima de mim. Para morar em mim, tá sempre tá. Para não viaja, para não vai para ali, vá, não vai, não vai aprender, não, não faz aquilo ali. Yeah, sempre. Se for uma pessoa com medo, que te dá. Yeah. Uau, Mesmo. uau, incrível. Mano, te, mi tene tanto perguntas, mas nem é que perguntas, é questão, é aquele coisa que me falou, já, já nunca esqueci de aquele mulher lá, com a terapia mesmo que eu trazi ali, foi, é, é, está a ser tão incrível que ninguém que lembra, mas não flaba inicialmente, mas coisa que a senhora falou. Yeah. É que te afetou. Aquele coisa Não. que falou ali, que também afetou na nada. Mas, bo, aquela energia, bom, aquele, falando com você na mensagem, olhando com energia, é aquele questão que me assim, modo que aquele mulher ali pode afetar, de que maneira que tá, Não, se não, linguagem não. te afetou. Mas a mim queria ter aquela conversa ali para me expor aquela situação ali. Para não tem que te fala, para hoje em dia não tem lives, então hoje tantas coisas de negatividade. Então não pega e não bem fala, não pode ter combina, não pode começar a fazer lives. Por exemplo, te fala sobre outros assuntos. Pá, esse é muito importante para nosso povo. A mim tá hoje, a mim recebi várias mensagens de pessoas de Angola, de Moçambique, de Estados Unidos. Tá fala, I got you. Eu sabe que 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 fazer é que nem é ego não, nem a alma. Alguém tá chegando na restaurante e tá abraçando. Sofia, I got you. When you come to New York, we got this. Angola, Cabo Verde, que ele é bonito, que ele terá mais força para no bem. Para morrer tudo alguém tem uma missão ali na terra. Então acredita mais vezes tem alguém que te perde nesse caminho para mais se vira para a direita e para a esquerda. E esse esquece de ir bem em frente. E, nunca te, e, e, e às vezes não te perde e nunca te cumpre nossa missão ali na terra. Hoje em dia, a mim sempre está falando, está falando sempre já, sempre a raia, sempre está falando, mas mim querer fazer essa missão ali na terra. Então, por isso que não acredita, me deixam fica com Sofia's Place. Me deixam para Maria sabe mas aquela aventura de um lugar puro. Ele sabe, mas mim tinha ideias e é preparando que é tudo tempo, é tudo loucuras que fazia no passado, tudo sei quem sei, tudo erros que comete. E dá uma oportunidade para morrer. Ele é consciente alma, é que nosso coração para o coração é enganoso. Agora, nossa alma, nossa intuição está sempre certo. Então, ele, ele dá uma oportunidade para mãe sabia coisas que mim sabia fazer depois, junto conosco, para morrer hoje. Sozinho, buta bem rápido, mas buta bem longe. Buta bem lado nenhum. Agora, juntos, gente. Juntos, credo. Quem é que, quem que é contra nós? E era assim que não, não era antigamente. Por isso que se separaram, por isso que se destruíram. Mas não sabe naquele é uma profecia que as gerações, que as maldições geracionais ali, mas não se está quebra tudo. Não se está quebra tudo que usa gosta ali. Tudo que usa se está quebra e não se está anda com tudo para frente. Tudo. No mundo inteiro, se está apanhoso, nem há espaço. Não está querendo apanhoso bem mesmo. Apanhoso hoje pessoas do mundo inteiro, blacks e tudo calmo. Mora que sabem com orgulho. É bonito. Tem comida vegana assim. Tem comida vegana. Olha, é bonito. A nós não temos várias plantas que não pode fazer tantas coisas. Eu começo a fazer uma dieta e baseado na minha gripe sanguínea com o Salvador, que é um nutricionista, baseado na minha tipo sanguíneo, ok? Que é totalmente diferente. A mim que está comendo carne de porco já há anos. Pronto, é que é isso que está fazendo. Tem muitas coisas que não se está descolonizando. Para morrer. Antes mesmo, na nossa cultura, a nós nunca está comendo carne de porco. Que ali bem com escravatura também. Eles bem forçando a comer várias outras coisas. Várias coisas que não nunca, às vezes nunca te liga o quanto tá, tá, também te deixando na frequência muito baixo, ok? Tipo de música também. Tipo Tipus di múzika tanbê. Prontu, é klaru ki anos é umanu, nos tanbê nu ten ki ta ten un poku di entretenimentu, mas nu sa ta fla pa nu ikilibra un bokadu más. I, i, i mudjeris, nu ten ki ta ten sértus konversas. N sa ta odja nhas, nhas negras lindas, queens, i ami sénpri, sénpri, oi, algen ki konxe-m sabe ma mi N ta poi, N ta sénpri ta fla-s, N ten dôs filhas lindísimas. I sénpri N gosta di poi mudjeris la di riba. Anos nen nu ka sta abituadu ta resebe kel kes ilojius li, pamodi as vezes óki N ta fala ku alguns mudjer, N ta fla, ai, bo é linda! Es ta fika si. N ta fla, hey, kalma, N sô lésbika, tá? E ka isu ki N sta fla, sô sta fla ma bo é bunita. I tevi un amiga di meu ki el fla si, amiga nau, kunhsida, el fla si, e, abo é feia por akazu? N fla si, nau, klaru ki ami é ka feia, mas ami apresiandu beleza di un mudjer ka ker dizer ki ami sta ta desapresia nha kabesa, muitu pelu kontráriu, é kes kuza li ki nu ten ki ta realmenti ta prende ta faze, ta ta ilojia nos kabesa. Ami N adora ora ki N ta odja kes pretas lindas ta txiga na nha restauranti, bazofas di tudu mundu, es ta ben ku enerjia i nhos sabe odja, i nhos sabe un kuza, ami N adora oia, oia midjor ilojiu ki tudu algen ta dan tudu algen ki N ka sta fla kes pesoas ki ka ta aguenta ku nha enerjia maior parti di pesoas tudu ta fla-m es ta fla Sfia N gosta di sta djuntu ku bo pamodi bu enerjia bu ten un enerjia ten algen ki ta ki ta txora isso é tão bom isso quer dizer ki sta xeiu di lus ki N tene lus pa N da pa N da Nha mana, pesoas. rapidamenti, sa un irma li ki sa ta pergunta, e pergunta dos bes, si bu ta faze delivery pa Inglaterra, mo ku ta faze ku delivery? Bu ta faze Kel-la N ka ntende modi ma e fla si bu ta faze pa England. N odja sima Nau. ki England ke fla. Odja, infelizmenti N ka ta faze nada, mas odja, N sa ta ben sai ku un novu produtu, ok? Aliás, vou, vou lançar o, o, o primeiro produto do Sophia's Place, que vai ser Sophia's Hot Sauce, ok? Nha pikanti maravilhozu, ka ten pikanti sima di meu, e nhos própi nhos ka sta habituadu ta kume kel tipu di pikanti la, pa ken ki gosta di, di pikanti, ok? I got the sauce, baby. I got the sauce. Mas você ta ben preparal de um forma que ta fica tão lindo. Pamodi aquele frasco tem que ser. Nunca sabe se tem alguém que tá trabalha só com isso. Se nhos ta trabalha, nhos dão fala. Você ta procura um a mim hoje minha picante tá ser produzido tipo num, num, na frasco de vidro, cima um perfume. Yeah. Exato. Cima um perfume. É, lindo, uma coisa linda, maravilhosa. Portanto, se eu tiver, se eu sabe, sacos também, há tantas outras coisas, não pode fazer tantas outras coisas junto, para a mim precisa de minha povo, a mim crê minha povo, além de precisa, um crê minha povo junto comigo. Yeah. Pa tudu algen ki sa Pode pergunta ter energia. rapidamente, só cortou, e onde, kes ki ben atrasado ta pergunta onde ki restaurante fika. Nhos sigui Sophia's Place Sim, na por Instagram e na favor. Facebook. Nhos ta tene tudu informason ki nhos meste e nhos sigui nha irmã na se página li ki essa ta fala manente qualquer questão. E se nhos tene pergunta também que nhos escapa aquel dos página, nhos pode mandar. N ta mandal também, ta fica na Lisboa. Torna repite na undi lá? É na Rua de São Bento, ok? Número 67, mesmo ao lado da Assembleia da República. Nha espaço é pequenote, por enquanto, gente. Tem espaço para 18 pessoas, lugares sentados. Se tiver reservas assim, um bocadinho mais, ainda não te consegui pôr 20 alguém. Pronto, mas nunca te consegui pôr mais, para morrer também te querer fica à vontade. É um espaço super fofinho, bonito. Tem lá um grande grafite, ok? Tinha um fotografia que me fazia um brother de meu, de São Vicente, um excelente artista que fazia aquele trabalho lá, que acaba por ser também minha logotipo. Pronto, espaço é super agradável, é super aconchegante. Minha cozinheira, minha equipa tudo é black, claro, óbvio. E cá tem nada contra, simplesmente a mim prefiro trabalhar com minha povo, para mori como um flanhoso, é uma celebração e elevação da gastronomia afro. Então, me precisa de povo, de minha povo, de diáspora. Gosta muito de comida senegalesa, adora comida de outros países também. Se alguém conhece outros chefes também que quiser fazer alguma colaboração comigo, para não bem trazer outros pratos, por exemplo, de Nigéria e de Gana também, se alguém conhece algum chefe que quer fazer alguma colaboração para não fazer um tipo de evento diferente e para não falar também, não costuma fazer, isso também faz outros eventos agora também. Quinta traz sempre gastronomia, mas ao mesmo tempo não está trazer factos históricos, livros, não pode fazer. Se eu tiver alguma ideia que eu querer fazer alguma colaboração com minhas pode nhos sofrão, dependendo se for alguma coisa que está beneficiando os dois, óbvio, mas principalmente que está beneficia a cultura. Vários eventos, ku livrus, ten imensas kuzas ki N pode faze. Nhos sigi nha pájina, sénpri nhos pode manda mensajen. Si N ka responde, alguns di nhos sa ta sigi-m na nha pájina pesoal i N aseta. Otus ta manda mensajen ta fla nu sta djuntu. N ta agradese nhos tudu di fundu di kurason. I N sta li pa nhos i nhos sta li pa mi tanbê. E pronto, e vamos trabalhar juntos, porque juntos é que vamos para frente, que nu ta trabadja, que nu ta faze, que nu ta, nu ta ku tudo. Antes de nu bai, N kre, N kre mostra um bocado de kes, de kes prints que kel senhora faze, Uhum. que kel senhora faze, ah, porque é importante para nu sabe ah, mentalidade de certas pessoas, modi que sta. E pa nu também, pa modi assim, a nós pa, pa nu muda, é sima hora que nu sta doente, hora que nu ta ba médico, nu tem que ta mexe na frida, né? Ta doer. Mas é único forma que nu ta consegui anda pa frente. É único. Não, exato. E, e naquela estrutura ali, ó, que ta pôr imagem, era só, se está só um alguém, para não acaba povo entra, então na, na iPhone que ta deixou poucas fotos, mas Ah, não tem ok, que bem ok, pôr, ok. mas não tá lendo tudo ali, para não entra que esse comentário que a senhora ali, que questão só não lê, mas não tá bem pôr também, não tá bem pôr na, na, logo que não termina ali, não tá bem pôr para hoje mesmo. E para mim é rede importante, no, se não não fala daquela questão ali, para mim é, é, é um, que ele é um doença que se ali, não se fala de uma patologia, uma questão mesmo sério. Para uma pessoa está pensa uma hora que você fala de, de, de reafricanizar espíritos e você fala de ama o povo, você fala de africanismo ou africanidade, esse é um medo que talvez moça também fala de ódio e pessoas que não entendem, mas repara, desde que hora que você fala, Não se fala só de razão que amor. nos... Exatamente, aquele que fala, essas que não entendem, mas você fala de self-love e self-love que até implica e, e pessoas tá te estranho, por exemplo, essa bem às vezes, tá, por exemplo, tá fala com os dois, três brancos, as pessoas, para mim, me pensavam, não, me mandou para pensa. A boa na lógica, eu entende, mas a minha cabeça te implica e é totalmente o contrário. Mas Vou é boa ensinar. que ela tá fazer parte de generational curses, de maldições geracionais, que eles ensinaram. E eu falou, mas teve um alguém que falou, perguntando para Modi, que a minha Ana Sofia da Cunha Lopes, nunca tem brancos que trabalham comigo, me perguntando se ele trabalha na empresa brancos, se ele trabalha na empresa de brancos, te pergunta se preto está trabalha lá. Então, nós ama a nossa cabeça. A chinês bate mesmo se preocupar com coisa que não está pensa? Não. Literalmente não. Mora que está. E às vezes precisa de nós, como nós que tem tudo o que usa. A nós é tão especial, tão especial, tão especial, que às vezes se tenta matar de toda maneira, consiga, se não consegue. Não só sempre tem mais pessoas. De toda maneira, já nós hoje é uma coisa que se está gosta. Gosta está tudo que querer apertado para modo de BRICS. Gosta, líderes africanos está tudo na. Gosto de que sabendo de fazer mais coisas que nós está pensa. Gosto de está também para BRICS, não está apoia e outras situações, mas não tem que tapar de hoje a mídia, ok? Televisão é maior engano, por isso é que é tell a vision, which means diz uma visão, program, programar a nossa mente, ok? Então nós ama e, e nós hoje não sei se a conversa, tu conversa de tanto coisa, tanto coisa, eu senti alguma coisa de ódio? Não. Nada a ver. Tudo alguém esquece de que A mim tá falo com pessoas de outras culturas. Tem pessoas de outras culturas que já fazem teu para mim. Mas a mim gosta mais de minha povo. Ponto final parágrafo. Se a mim há um fla, um fla isso, bo, ou qualquer outra pessoa deixa de gostar de mim, nunca nunca gosta de mim, então a mim que tá impediu de gostar de minha vida. Então abriu porta respeitosamente e botava vida. Exato. Ok? Ô, Bigó, Pronto. e, e um irmão antes esquece, e, e tem uma pergunta ali, Zeca Mano, essa pergunta, qual o nome pelo qual podemos procurar a tua entrevista na RTP África? Ok, uh, pode passem alguns links, mas se nós conseguem, nunca sabe se ainda. Um, ah, não, tá assim, senhora. Bom, bom, não tem, não tem algumas entrevistas de ano passado, nunca te, nunca te recorda, nunca te recorda que dia que foi. Uh, mas daquele ano ali, foi no dia 5 de julho. Se nós fazer uh, download de RTP Play, ok? Uh, nós também na, na programas Bem-vindo, de dia 5 de julho às 5 e 12 que ele é saúde. De ano passado, nunca sabe, mas pronto, e algumas pessoas que estão já já. N sa ta ben faze, N sa ta ben korta alguns trexu di otus entrevistas ki dja N faze i N sa ta ben publika na na pájina di Sofia's Place, nhos pode odja tanbê. Si dipôs N ta tenta konsigi, N ta tenta odja si N ta ten asesu a link, dipôs si nhos tiver interesadu, klaru N ta fika super kontenti ki nhos pode odja i i i publika otus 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 kuzas tanbê na nha pájina pesoal ki N ta publika i otus autores i otus negrus tanbê ki sa ta faze super diferensa na mundu interu ki tanbê nu prisiza di odja. Otu kuza tanbê ki nu prisiza muitu é di kumesa ta traduzi livrus di inglês pa pamodi nu ten exselentis autores i nu ten tantus informasons, mas infilismenti muitu di nos povu ka ta fala inglês. Nton nu ten ki ta ranja. N sa ta fala ku un amiga di meu ki el é di Panamá. Ok, el éra di Brooklyn, di Panamá, el ta vive na Lisboa gósi i i el é un pessoa ki ki seria excelente pa el trabadjaba muito na comunidade. Então nu sta ta tenta arranja un forma di nu traze, di nu começa ta traduzi livros, pamodi nos gerasons, nos crianças e anos também nu precisa di começa ta lê. Di ten di ten un espaço assim undi ki nu pode faze rasta, bebe un chazinho, conversar e traze e traze uh, outras ideias também para não pronto o, o, outros, outros, tem várias coisas que não podia fazer mas não podia criar ali um grupo de encontro mesmo para não conversa sobre para que ele só tem mas só tem mais uh, uh, pretos americanos e muitos de nós de nós nunca sabemos pretos americanos está ali também e eles querem muitos deles querem comunica conosco ok? Yes. Então nós nunca pode ficar com medo para nunca tá falando inglês. Gente, tem a língua universal do amor, a língua gestual. Faz assim, tem Google, tem tradutor. Tá dá para não fala. Não tá conseguindo arranjar forma de não fala. Nunca pode ter medo. Gente, a única maneira que não também ganha, chanfranhos é mode. É a diáspora toda inteira unida. States, Caraíbas, África, Europa. Nhos ta imagina Exato. kel hora ki kontise? Ki sa Sabir, ta ben akontise? Sabir sta perguntou li si bu ka ta pensa na faze un kadeia di bu restaurante. Ah, não. N ten otus projetus. N sta ta ben, N kre abri más un restauranti, sin, un bokadinhu maior, ok, pa N pode faze otus iventus la. Mas N ten otus ideias. Não restauranti só. Não? Não, só restauranti não. Ten otus Ah. kuzas ki nu pode faze, sin. Uhum. Exato. Bom, bu da kel strutura li sima ku fala, Sofia's livrus, Place traduzi, é um, tantus kuza. Sofia's é um marca que pode ser Sofia World by Sofia, Sofia's World, Hair by Sofia, muito kuza pode ser através de, mas que tem tudo a ver com o nosso povo. Yes. Um outro pergunta, Matcheiro sa pergunta, coração ta engana? Claro que o coração ta engana. Coração é enganoso, quanto vezes que nosso coração já engana? Mas intuição, que é aquele coisa que tu tá sente li, que tá doer, que, que hora que não tá fa- que, que hora que não tá ou, que hora que nunca tá ouve, coisa que tá acontece. Tá acontece aquele coisa que não está tá falava, ah, depois não tá fala, poxa, já não sabia, mas para morrer que coisa, para morrer coração, fala, não, não dá uma oportunidade. Coração tem Yeah. gana. Yeah. Exatamente. E N kre pa nu ben, sima ku fla, pa nu ben lê, faze leitura di kes kumentárius di kel sinhora, pamodi é inportanti, sima ku fla la mesmu, kel enerjia. Obrigada. Yeah. Gente, nhos dão só um, ah, uns 3 segundos, por favor. Uns 3 segundos, não. Uns 2 minutos para yeah. Yeah. casa banho. Pode ser? Pode Com ser. licença. Pode fitxa Com câmera lá. licença. Yeah. Pode fitxa câmera lá, nu ta, N ta ta lê alguns di kes Ok. kumentárius lá dipôs, nu ta ben. Então foi só assim. Uh, Exato. mora quem tá fica cama, chão hoje. Chão, papão que crescer de lá, vi, Não, mas. não. Espera aí. Esse tem um câmera lá, só o calcareiro riba dele. Tem um sinal de um câmera, mó filma lá, um Yeah. câmera de filme, calcareiro riba dele. Yeah, yeah, yeah. Boa. Exatamente. Gira, gira. Bom, e pode chamar que moço da pede no teu viu. Mas anyway. Não continua ali. Exato. Enquanto nós irmã tá volta, deixando ler algum daqueles comentários ali nos olhos. É mesmo, é mesmo importante e crítico no, no, no aborda aquelas questões ali, como e, e, e energia. É que à aquele mulher ali bem riba dele. Não queria bem perguntar ele mesmo. E, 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 ó, que aquele mulher, aquele senhor ali, de Boa Vista, quando hoje ele tá fala, é difícil para você como um negro alienado, para o cachete. É difícil como um negro peu, pa bo un algen ta fala di kel manera li pa e ka irritau. É sima nonu sta di denti kaskadu kontenti, nhos fika ta sabe ma kel otu la tanbe na kel otu ladu é sentimentu opostu ki e ta xinti. Nton é óbviu mi kantu e kumesa fala li pamo na ta troka mensajen. Bu ka ta konsigi nota kel nível di konhisimentu, pur isu ki N ta fla sénpri kontaktu diretu i konversa é úniku manera bu diskubri i kel majestadi. Bu sta txeka? Nton el kumesanu ta fala li sin sin, N fla, Uau, mudjer li dja fronta bu mai, ka sai ken ki ben mete ku el, ken ki ben mete ku el. Ma bu ta ntende pamodi ki pesoas ta ben tras di pesoas moda ela, moda mi, moda kel otu, kel otu, pamodi é konformi bu aumenta bu intensidadi, konformi bu projeta kel negritudi, é si ki ta ben opozison. É pur isu ki es da Cabral tiru na kabesa, é pur isu ki es ki es pika Lumumba en padás i pô-l na bidon ku ásidu. Zé. Nton, kel nível ki bu ta projeta di interesi pa bu povu i bu kultura, e ta ten un opozison. Bamali fla, É inposível kualker un di nos ki sa ta fala di lideransa pa bu ka ten opozison. Nton, obviamenti, kel sinhora li dja nhos ntende kuzê ki e odja, ki e obi ta fala. Nhos skodje entrevista, má nhos tudu dja nhos ntende pa kuzê ki nhos obi ela ta fala gósi li. Dja nhos ntende kuzê ki e fala na kanbra. Dja nhos ntende pamodi gó. Gósi gó dja nhos ntende gó. Kel-li ki ta ben kalma-u. Pamodi óra ki dja bu ya, si, si nu ben leba sô kuzê ki kel mudjer li, kel alienada li skrebeba, e ta daba un raiba. Má gósi gó ki nu ben lé kel-li, é sô ri ki nhos ta ben ri. Pamodi nhos ta fla, Dja, el li, odja kenha gó ki ben, ki ben tenta zinga ku el li. Bu sa ta ntende? Nton, el fla un, un di kes komentáriu ki el fla, el fla sin, kel-li kel, kel mudjer alienada i N ka sa fla nen se nómi pa ka ben fika li ma nu sa ta inplika ku ningen. I más inpurtanti é kel kiston li, no nu ka sta li pa fla ningen pa ba difende ningen, nen nu ka sta insentiva nada, pelu kontráriu nu sa ta mostra mésmu óra ku ta sakedi finka pa bu própi kultura i strutura, bu ta ben ten opozison. I opozison ta ben prumeru di bu própi grupu, bu rasa, bu strutura. A ela, na kel kazu li, nos irma, e foi atakadu pa un mudjer kabuverdianu. Repara, el mudjer, e foi atakadu pa mudjer kabuverdianu. Nton, Xeitan, dimóni, mo ki ta txoma-l, ô Satanás, ko pensa ma e ta ben di otu manera. E ta ben di forma ki ménus bu sta spera, ki más ta spanta-u i ki talvês bu sta ménus preparadu pa-u difende. Má na kel kazu li, Sin, sin, sima N fla, enkuantu nos irma ta volta, el fla si, Mudjer, xa-m fla-l na nos lingua. El fla, Kel-li ki é situason real di nos país, ki é kel mudjer alienada li. El fla, Pesoas ta pasa fómi i tudu tipu di nisidadi, sima ka ten ospital, mãe ku kriansas internadu etadu na txon, pesoas ku fómi. El ta kumesa ta fala si, É kel-li ki alienadu é bon na el. Primeru kuza, é sima kes pedófilus ô kes ki ta ben pa ben ataka, es ta ben sénpri ku un diskursu di proteson. Nton e ta kumesa diskreve bu guvernu komu un guvernu totalmenti inkapas, mudjeris e ta doma e sa ta preokupa ku mudjeris i kriansas detadu na txon, pesoas kon fomi, guvernu preokupadu na ofisializa, e li goki ten txega kel konversa nunde ke kre txega. E li ki negru peus e bon nel, oki es doma e sa ta ma es tene un ajenda a favor di pais, oia goki kuze ke ten fla go siginti, i u guvernu preokupa em ofisializar u badiu alupec. Nhos ntende? Dividindu, dividindu, dividindu os cabo-verdianos. É li go ki, ki nu ta ben pega li rapidamenti pamodi é kel kiston. Es é kontra ofisializason di lingua materna cabo-verdianu pamodi é kel kiston. Es ten medu ma es ta ben apaga lingua português. Es ka ta ntende diskursu ki sa ta faladu li, ma kel dualidadi, kel doblu lingua ki ta ben ten, e ka ta ben apaga purtuges di izistensia, nen e ka ta ben poi en risku kumunikason na nun parti. Ma prublema ki es senpri es tevi medu di prezensa du afrikanu na kualker strutura, ki es ta ben senpri ku kel diskursu li, i lingua maternu kauverdianu es ta da nomi di badiu alupek. Pamo maior diskursu di falsindadi, di falsia di ses, é ki ma ora ki ofisializadu, si ofisializadu, ki nunka es ka sa ben faze, ma si ofisializadu lingua kabuverdiana, ma kuze ki ta kontise? Ma es ta obrigadu a fala lingua di badiu, u ki é mintira, pamo ofisializandu lingua, tudu nos ta ben skrebe di akordu ku varianti di nos ilha. Nton, ningen di Son Visenti ka sa ben obrigadu a skrebe kuze ki el ka ta ntende. Sima N ta fla senpri, mi, no nu ta fla nhos, es es ta fla bzot, Nton bo ki ta skrebe-l, bu ka sabe, si bo é di Son Visenti, bu ka sabe, fika ta skrebe-l nhos. Nton, un algen di Son Visenti, óki mi N skrebe, el ta ntende ami é di ki ilha, el ta ntende si mi é di Fogu, el ta, sima ki N ki nu sta papia ku kunpanheru, é si ki bu ta skrebe. Nton, diskursu é ka nada a ver ku badiu i alupeki di badiu é mintira, é ten sin a ver ku es ka kre pa bu fala lingua di bus antipasadu. É kel-la ki é diskursu Es ka prinsipal. kre, es ka kre. I, i bu sa ta fala exatamente sobre kel ki N odja. Foi aí ki N odja ma kel mudjer la é un pessoa extremamente desequilibrada. Até pamodi ten un di posts di sel ki el sa ta fla si, ah, eh, saudades de ir à minha, à minha terra, mas eh, Depende das ilhas, não é? Ele ta faze, ele ta faze questão de faze kel divisão e mesmo quando ele fla assim, ami é crioula mestiça, mistura de vários povos, ele ta fla isso como se fosse algo positivo, tipo, e, e isso é fantástico. Ele próprio fla na um de comentários, mas ele ka ta identifica pamodi kantu alguém começa ta kai riba dele, começa ta txomal, ta fla, kantu ele ba fla pa cabo-verdianos, ou é só, ou é só Hipocrisia. Cabo-verdianos ka nhos bai na kel restaurante di Badia. Yeah. Ok? Então, logo aí, ki tipo di cabo-verdianos ku sa ta fla pa ka bai nha Não, ka restaurante? só Badia, lembra? É fla restaurante desta ridícula Sim, Badia ridícula Badia panafricanista. panafricanista, com muito gosto. É ka Com muito gosto. Badia Leonardo não, ele deu três títulos: ridícula, Badia e panafricanista. E ridícula. E ridícula. Abo si bu a odja si post, gentis, na sis posts na Facebook ki bu ta odja, ki nhos ta odja si nomi, kuze ki es sa ta fala la di várias kuzas, di várias situasons ki es sa ta fala, es sa ta fla di badiu sempri ta fla ma nos é mizerável, ma nos é un povu feiu, ma nos é un povu ki nu kre manda, ma nos é un un korja di ladrons. Bu sabe pamodi? Pamodi nos nu ta identifika más ku nos kultura afrikanu. Nos batuku. Amilcar Cabral. Rabelados ki pessoas devia sabeba stória di Rabelados, ok? Ki foi extremamenti, es foi extremamenti importanti pa independência di Cabo Verde, ok? Tantos kuzas. El, el ka kre ten nada a ver ku África e sim ku Europa. Então, ora ki kes pessoas kre ser asi, nu dexa-s es bai. Ami N ka ten interesi di N sa ta tenta foka na kes pesoas la. Ami N kre kes pesoas ki ta identifika ku Áfrika, kes pesoas ki kre aseita ses afrikanidadi, mesmu kes ki ka sabe, mas kre aprende. É kes la ki N sta fokadu nes. Kel sinhora la N ka sta fokadu nel, pamodi kantu el faze kel kuza la ke bai, Ami N ka ba N ka sa ta ba raspondeba el ku nha pájina di prufisional pa N ba rasponde kel sinhora la, pamodi el kria atenson. Enton, N apruveita kel situason li pa nu ben diskuti kel asuntu li ki nu prisizaba di diskutiba. N ta fla nhos, pur izénplu, ami, N ka sabe kual ki é nhos puzison relativamenti a isu, mas ami N ta konsidera tudu algen di Barlavi, di Sotaventu me badiu. Ami N ta konsidera ma pessoas di Fogo ten más a ver ku pessoas di Santiago di ki propriamenti di ilhas di di Barlavento. Kuzê ki akontese? N ta fla nhos, ami ki kria na Lisboa, N nasci na Lisboa, N kria na Lisboa, N kria na bairro Alto Santa Catarina, es tinha txeu sanpadjudus. Ka tinha tantu kel divizon la, pamó la nu tinha ki staba tudu djuntu. Badius ku sanpadjudu nu ta atxa djuntu, di Santo Anton, di São Vicente. Txeu. Xa N lê-li un más un ofé, bon, é ka ofénsa, ô é kel ódiu, é oia ódiu ki es ten di Áfrika i kel ódiu ki foi inkutidu na es di purtugês ki es ten pa ku kes di Santiagu. Pamodi é kel kuza ki N fla na intrivista na Tiver ki N fla é ka nesesariamenti Santiagu, é Áfrika mesmu. Nton, maior reprezentason di Áfrika na Kabu Verdi sta na Santiagu, através di kultura di badiu. Nton, es é la ki es ta ba ataka. É la ki es ta ba ataka. Ela fla si, A corja acabou com Cabo Verde, com o egoísmo, a manhentice, a prepotência. Ué, só pamodi kel kiston, komu li é, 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 é kabuverdianu sukuru, o badiu, es es ta txela prepotência e a última afronta que vem da República Bananeira de Santiago. Bu txeka? República da Bananeira. Da Bananeira. Agora repara, Vinícius, essa ta Vinícius ta botadu un banana dentu kampu, da uma problema. Ala un kabuverdianu ali ta txoma Santiago i repara, kel é kel ki inventa kel kuza li nou. Es é un munti na Barlaventu ki ten kel diskursu li. República Bananeira de Santiago, o Alupec, a aberração. Bu txeka kel kuza tudu es ta Ah, susial. sim, txeka tudu isu. República Foi aí ki di N odja ken ki é kel Bananeira. mudjer la. Kontinua, pode fala. Foi aí ki N odja ken ki é kel mudjer la. Foi aí ki N tevi perseson, ok, di tudu kuzas ki el ta poi, ki el ta posta, hum, relativamenti a isu, pamodi el sta tão, tão enganada, tão perdida, ki el atxa ma, ma, ma ser mistura ou ter si pele branca, ma, ma automaticamente ta faze-l, pamodi foi kel-li ki tugas inxina-nu. Só ki nos di Santiago nu revolta kontra isu sempri, graças a Deus. Pur isu nu tevi ménus misturas. Nu tevi ménus mistura. Pur isu nu ten un prubléma ki txoma kulurismu. Kulurismu. Antigamenti anos nu adoraba nos péli skura. Gósi li, otus ta tenta ta faze. Odja, ami gósi stevi na Kabu Verdi, ami tudu dia N ta fika na sol, ami N ta fika na sol ti ti txabi bira kafé. Algen fla sin, E, abo bu kre ki fika na sol pa bu fika más preta? N fla, Klaru ki sin, ami N adora. Nho sabia ma mi, anos é fidju di sol, nu prisiza, kuantu más sol nu ta panha, midjór nos péli ta fika. Anos sénpri nu fika na sol, nu ta uzaba ropas di linha. Di, no, nu ta uza, nu, nu ta uzaba ropas di linhu antigamenti, não é? Por causa di sol. Kantu N bai Ijitu, gentis, nhos ka sabe. Odja, nha mãe, nha mãe ta entra dentu di pirâmides, e ta fla, Mintirozu, disgrasadu di merda, só mintira! Odja la kes tudu símbolu la di na igreja katólika. N fla, Mamá, es esfurtanu kes símbolus la. E da konta, e diskubri ma enganadu. Es esfurtanu. Es oferese nha mai 5 milhões di kamelus pa mi. La, la, pamodi nha peli ta simboliza royalty, realeza, gente. Então, dja nhos odja, ami foi super bem tratadu. E otu kuza, na aeroportu di Cairo sta la un kadera, klaru ki ka é di oru, mas es sa ta representa kel, kes kadera di oru. Kenha ki sta la komu reis i rainhas? Dois negrus skurus. Tudu algen ta odja. Nha mana, nton pamodi ki es xatia kantu es odja kel série di Netflix, kel stória di Cleopatra, nton pamodi ki es sta di kabésa? Pamodi, oi, kenha ki fala, kes, kes, kes ki fala, es é mistura, pamodi abo bu ten ki ta odja ma Ejitu foi misturadu, foi várius povus ki bai pa la, mas inisialmenti, i kel-la é real, pamodi mi N ka bai Ejitu sô un bês, N bai dôs, N bai três bês Ejitu. Árabis di la, es é sabe, es é sa fla própi, ku ses própi bóka, ma verdadeirus ijípsius se xamam núbius. Es própi núbius, es é ta fala tantu árabi komu ses língua núbia. Mas, abo tanbe ten muntus ijípsius ki ka konkorda ku isu, mas es es poi izatamenti kes pesoas ki es krê la dentu, la na da plataforma pa ba fala kes kuzas la, não só na Etiópia, pamodi Etiópia é gosi é nomi só di um país, mas Etiópia antigamenti kel parti toda di Áfrika txomaba Etiópia, ki ta baba inda na sul di Áfrika, nho sabia? Pamodi progenitores di rasas negras são dois, Ham, ok, Ham, Cam e Shem. Shem É progenitor di ebreus, ki eram negrus, assim como Jesus Cristo, pamodi geograficamente é impossível ki Jesus Cristo, imagina, quer dizer, um civilização negra staba la um homi louro de olhos azuis naquele sol di 50 graus. Nu para pa nu pensa, gentis. Ami n'staba la, gentis, é calor dentro di Egito ki bu ta odja-s tudu ku, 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 ku sombrinha. Ami go não, n'ta passa ku nha pele maravilhosa todos os dias. Exato. Eu, eu entendi mais um daquele comentário de Celi que eu pôr foco em cozinha nele que esse tá falava com alguém, com o senhor Luciano Monteiro lá, que falou, estou encantada com as tuas férias, bom sítio para passar umas férias sossegadas sem afronta das pessoas indesejáveis. Que as pessoas indesejáveis é badiu, certo? Quer dizer, é badiu. Ham é africano, Shem é negro, Jafé é branco asiático. Tomas! Mesmo bem. É assim, vejo a arquitetura portuguesa bem presente na ilha. Repara, isso até exalta colonialismo. É fala, tomem cuidado, senão, senão o Mário Lúcio Souza, imagina, que Mário Lúcio Castanho de Cultura manda derrubar os monumentos porque foram feitos pelos colonos. Você tá entendendo? Não sei até hoje. Agora repara, imagina, esse não é um que eles entende, mas Mário Lúcio queria derruba naquele tempo, gosto qualquer um queria derruba. Ah, bom, nenhum de que ministro de cultura liga te atreve a falar aquele questão, né? Como Não, esse que te atreve para mais eles têm medo para morrer. Cabo Verde, por isso que essa família é a melhor democracia para morrer. Para morrer, enquanto estiver lá, aqueles outros lá que está, a, a, que está amando de Europa, tá tudo bem. Djobe la se sa ta ten diskursu di prizidenti di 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 Tanzânia. Logu ki txida covid, e faze testi na 3 kuza, e faze na papaia, e faze na un objetu, e faze na un sei ke. Tudu da puzitivu. Kuze ki kontise? Omi more. Yes, yeah. Nhos ba obi kuzê, nhos ba txeka Julias Malema ta, ta fala. Nhos ba txeka ses entrevistas modi ke ta fala. Nhos, agora nhos ba txeka gosi cabo-verdianos ta papia. Não, presidente e ex-presidente próprio estava preocupado. Ta fala de, de kel, kel música, kel, kel senhora lá de não sei que. Já esquece até aquela música lá de, de terra. Que que funaná, uh, ribon de cal, ok? Pronto. É isso que não ta da entretenimento só. Pamodi, hora que não ta começa ta fala sobre coisas real, a nós não ta olhado como uh, como uh, inimigos. E tudo bem, gente. Pamodi, a mim prefiro ser olhada como uma inimiga de sistema, ok? De que um negra dócil, que a mim é dócil, claro, mas dócil não está falando na, na, na sentido de não ser uma pessoa, não ser um negra que crescer. Hoje, por exemplo, para que você fala, ai, ai, a Bobo tem traços muito finos, uh, deve ter mistura. Eu falo, não, tem mistura assim, de negro com negro. Uhum. Já conheceste a África? É porque a África é um continente imensamente grande. Para morrer, outra coisa, gente, não sei, mas aquele mapa lá está errado. E como alguns acreditam só na white people, mapa real de África é muito maior que tudo grande. Então na África, como é óbvio, como na tudo cá do mundo, a boa white people é que é tudo igual. A mim vive na Alemanha, é a boa alemães que te considera tugas e, e, e white. Esse que te considera. Então, a África claramente tem diferenças. Já nos repara, mas nós de diáspora, aquele povo que foi que foi uh, escravizado, mas nós não te aparece. Bota bem na Jamaica, bota acha pessoas parecidas conosco. Bota bem na Haiti, bota bem naquele, bota bem naquele. Pamodi é o mesmo povo e foi separado. Pamodi, primeiro crioulo foi na Cabo Verde, não sabia disso. Primeiro crioulo foi na Cabo Verde. Depois, esse pajado Pamodi lá era um porto que eles foram na Brasília, eles mandaram para Suriname. O último stop foi Virgínia, Estados Unidos da América. Eles traram nos nome, eles ensinaram outras línguas, eles dão outra cultura, e a nós, por isso que se a nós não se vê com aquele tribalismo, ah, nós é cabo, não, não sei o que, não sei o que. Por isso que a gente faz, através de gastronomia, a gente traz aquelas gastronomia junto, para não olhar mais junto e que não está conseguindo ir para fora. A boa tem, a boa nigerianos, eles são melhores médicos, única estatura, na Nova York. A nós não fica a falar mal de manjacos e de guineenses e não sei o quê. Só cabo-verdiano passa mal, onde que essa trata? Dakar. Acabou. Então, a nós, junto que não estou conseguindo ir para tudo cá. Nós não precisa de companheiro. E é isso que está acontecendo. Gente está falando mais um, um vez, não repite, nós vai Sofia Place, nós checa. Coisa que você está passando lá. Povos que você está vendo lá. No começo está filme fazer, tem um rapaz que está fazendo Lisboa Tour. Para maior que nós nunca está fazendo nosso tour. Para não mostrar nós, nossa cultura. Só nós que podemos mostrar nossa cultura como deve ser. Para maior que está farto de outras pessoas também, de outros, outras partes, que também está explorando, está ganhando esses dinheiro, mas às vezes que está na nossa comunidade. Para maior. Dinheiro tem que ter gente, gira entre nós, para morrer. Nós não precisa de dinheiro exatamente para não poder evolver. Não tá, fica com medo se, se tu se na rua, não tá pensa, mas nunca tá vive. Esse que tá vive, isso é nós. E as imagina ali. Tá põe baixa, para morrer que eu conseguir trabalhar. Já nhas imagina se não pega nós coisa tudo para no baza. Mó que essa vive, isso é nosso. Então, já nhos checa. É por isso mesmo que isso está falando, no baza. Não tem que tá começar a criar uma estrutura ali. A mim tá vive, a mim está hoje a minha vida um dia, além de Cabo Verde, além de Cabo Verde, para morrer nós na Cabo Verde nunca tá fazendo trading, importação e exportação com a África. A mim consciente tem um tio de meu que é fazer uma pergunta para marcar canto um falei, mas mãe, quanto foi bom, canto bem na Quênia? Ele falou, ai, ô sobrinha, mas lá é, é, é cá pobre. Eu falei, tio, e é bom é professor. Oh my God. Infelizmente, acaba morinha tio é um mau alguém. É que sabe. Ele acredita tio no sistema, ele acha que está fazer correto. Então, quem é que sabe e quem é que quer aprender mais, a nós não pode criar outras formas. É bom entretenimento. Entretenimento sim é bom, às vezes nu odja lives di palhaçada e não sei que, não sei que mais. Mas e que tal nu, nu começa ta cria, ok, uh, plataformas e junta nos resources pa nu for, pa nu fazer algo mais. E é exatamente, nu sta virado pa continente europeu. Ora ki N ta fasi, por exemplo, si N fasi, xa N ba passa férias. Ah, N sa ta ba pa África. E, abo kuze ki sta faze África? Abo sta doido o quê? Agora, ora ki nhos txiga na África, ko, tudo was off, tudo top, tudo maravilhoso, ken ki ta sta la? So white people. E anos, na mesma, nu ta sta sempre na mesma história. N adora, gentis, a minha sonho é bai tudo país de África. Tudo. Mesmo que essa, que essa fla me é perigoso, bai, lá que N kre bai propi. Lá que N kre bai propi. Kantu es fla, ami kantu N fla ma N sa ta bai Egito, es fla, ai, ses bomba, e bomba, e não sei quê. N fla, gentis, bomba pode kontisi na tudo kau. Ou nau? N bai, N foi grandamente recebida. N ka ta skese un bes ki N tinha 19 anu, N ba Cabo Verde ku nha amiga, nu sai di praia di mar, nu ben xeia di areia, xeia di areia. Nu bai pa un restauranti, un restauranti fixe asin, N fla si, nu, e nu bai. Omi djobe nu fla si, kuzê ki nhos kre? Mesmu asi. Má si fosi un brankinha di olhos azuis, e ka ta flaba kuzê ki nhos kre. Logu, logu e ta poba logu língua la. Ai, logu asi ki es ta fazeba. Logu! Kantu N kumesa fala na purtugês, logu N kis da na purtugês. Ah, nhos é di Purtugal, nhos é purtugês. N fla, nau, ami é ka purtugês, ami é kabuverdiana. Ya. Foi asi. N ta ba un restauranti kabuverdianu, N bai várius. Só, só stória. Bitoque, N pa undi nha totoku, gentis? Ka ten nada di di nada. Memu li, nos restaurantis li é mema stória. Ami dja N fla, pur izénplu, oi, kel-li é kumida, pur izénplu, Carlos Mancada, un bês N fla un algen, N fla si, kel-li é kumida di nos téra. Ná, kel-li é ka di nos téra. N fla, sin, klaru, abo é ka afrikana? Sin. Então, prontu. É ki, prontu, N ta persebe ma foi anus di kolonialismu, es da-nu sô porku pa nu kume. Pa nu ten nos vibrason la di baxu. Es da-nu so porku pa nu kume, es mostra-nu ma é so kel-la ki nu ten pa nu kume. Mas anos nen nu ka ta kumeba isu. Anos senpri nu foi finu. Gentis na Europa, nos ki ta inxinaba es ta lababa. Es nunka es ka laba. Ti inda es ka prende ta laba. Ti inda es ka prende ta laba. Nu sabe disu. Ah, es ta, es ta kokoba, es ta tiraba tudu di kuza. Abo, Ijitu foi uma das sivilizasões, mas nhos ten Suméria, Babilónia i tudu kel-la é povus negrus. Tudu kel-la é povus negrus. Aí nhos atxa mesmu, ami sa ta spera inda un algen pa sai, un makaku pa sai la di mata pa ben inkomo algen. Ami nhos ta akredita, ami N ka ta akredita na kel stória la. Nau, skese la. N ta akredita si ma kel genes, mas es faze grandi mistura pamodi es senpri es deta ku katxor. Senpri. Nhos Nhos psiza na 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 TikTok white people kissing dogs. Nhos txeka. É um kuza dja natural di ses. Nu para di fla kabelu bedju. Fala kuroa. Odja, ami sempri N teve bom kabelu. N teve anus ki N uza, ki N uza tisagem. N ka ten nada kontra ken ki uza. N ka ten nada kontra. Ami kantu N fazi rasa, muitus algen di nos povu fika kritikan. Sen sabe go ma rasa bo egípsios era rasa ki es ta uzaba. Dja nhos odja, N ta mostra nhos penteadus i penteadus so ku nos kabelu. Es na tenpu di skravatura, mudjeris negras era ton bunita, mesmu ku ses kabelu, es, es obriga-nu pa nu uza turbanti. Nu kumesa ta uza turbanti, nu fika más linda inda. Pur isu ki es kumesa ta korta-nu kabelu, ta fla ma nos nariz é feiu, ma nos boka é feiu, ma nos kesi. Má gósi tudu algen ta bai ta faze operason pa ba poi. Nhos ka txeka kel-li, mas es ta sai sénpri ta fla kes kuza li pa es umilha-nu. Ah? Pontu! Skese isu! Ami ningen, ka ten ningen! I ami, dentu di Lisboa la, gentis, N ta txiga ku moral ora ki N ta txiga. Kel, mi gosta pamodi amerikanus ta fla si, This is Sophia's place. Nau, this is Sophia Street. N fla si, nhos poi hashtag Sophia Street. Kada pi. Es bai, es ta, es adora. Es adora. Ami N ta txiga la ku mural. Ka ten ningen ki ta pon pa baxu. N ka precisa di kobas, N ka precisa di fla-s nada. Mas nha postura, nha kabelu, nha forma di anda, nha forma di fala, es ta odja ma mi é un negra ki sabe mi é kenha. N ka sa ta Exatamente. na nha kabesa pa ningen. N te, Es bu es to, krê ser igual a nos, di tudu, di tudu manera. Di tudu manera. I mésmu óra ki es ta deta djuntu ku, ô mésmu óra ki es ta deta ku nos, pamodi anos nu ten un prubléma. Óra ki nu atxa ma kel-la é nos amigu, nu ta bai, nu ta dexa-s na nos komunidadi, até si for prisizu nu ta dexa-s, nu ta permiti pa es umilha nos povu. Ami N ka ta permiti, ami si fosi ómi N ta poba es na, na, na ses lugar. Ningen ka sta ta ben, ningen ka sta ben umilha nha povu. Si krê fedi, ningen ka sta umilha nha povu, muitu menus pesoas di fora. Es ta deta ku nos i es ten atxa ma es pode fala sertus kuzas i anos nu ta da-s ipótisi. Má dipôs, si for entri nos, dja é lógu, Ná, N ta mata kel niga la, ná, N ta da-l ku faka gósi li. Faxi! Mas na kel otu povu, nau, nu ta bai ta kóre. Dja nha, nha, Nu persebe inton ipokrizia. Inton, primeru, antis di nu fala di kes otus, nu ben fala di nos. Nu ben fala di nos, nu ben linpa nos kaza primeru. Nu linpa nos kaza primeru pa nu susti, pamodi nu precisa di bazi. Pur isu ki omi ten ki ta sta ben la, pamodi el é frenti. I nos mudjer, nu ta faze nos trabadju ku nos mudjeris tanbe, pa nu iduka nos filhas. I pa nu para di kulpa so algen tanbe i di nu para so di nu kulpa so omi, nos tanbe nu ten ki ta asumi nos kulpa. Nu ten txeu kulpa nos mudjeris. Skese. N tene más un kumentáriu di se li, N ka sabe si kre djobe kel-li sin, ki é Ok. di novu ligadu pamodi é inpurtanti ba na kel inerjia la di pa nu txiga la na na mésmu pamodi kel-li kel-li mésmu é bai li é bai fundu bra ki es ta fla E fla, Esta escola foi feita na barraca nauseabunda, fedorenta, sítio de delinquentes. Kel-li é kel mésmu narrativa ki opresor, ki brankus ta deskreve ghettos, bu sa ntende? Shantytown. Na Áfrika do Sul é si ki, ki afrikaners ta deskreveba undi ki black people ta moraba. E fla si, Sim. Ali também há rede de esgoto e eletricidade, enquanto na vila de Sal Rei não há nada. Es ta tenta kel kuza di kria konflitu entri Konflitu. mésmu kabuverdianus la. E fla, Adivinhem quem mora ali? E ta kumesa go di novu, e ta leba-u la. Os desordeiros, delinquentes, imagina, há anos que a corja dos políticos badius, imagina, tudu polítiku es é badiu. Agora ku ba É konta badiu. kantu Tudu. é Não, tudu é só badiu. Tudu é badiu ki ta un toma tudu. monti diputadu ku ministru ki é di São Di Vicente, di parlamentu. Barlavento, el kel ser só, quer dizer, esta miti gentis kuza na kabesa, desordeiros, delinquentes, é, você entende? Políticos badius comem o bolo inteiro. Agora, uma coisa interessante que ta fla sempre, minha irmã, você, a hora que vem ali na praia, que vem odja Kenha ki ta sta pa frenti di organizasons i bankus i instituisons? É Barlavento. É. Ó, só ku bon kaza, ku pisina, ku kuza li. N fla si, oh, nhos krê Ami sabe isso é há pouco tempo. Bu sa ntende? É un kuza Ami ki estava ali há ma- pouco tempo, estava ali há pouco tempo. Ami estava só te reclamava, como ainda não acha pessoas, minha própria família. Ai, a minha é portuguesa. Não, é, é que ela é, é, é ta continua sem concluir, li bu ta analisar, É, é fla si, é fla si, Pior kolonizason di senpri. Agora imajina, es sa konpara, é, é, kel é trosa, man. É ka sabe kuzê ki é kolonizason, es sa konpara kel-li ku kolonizason di senpri. E, e ta txoma-nu di kuzê? E fla kolónias de Badi, de Badialândia. Da Badilândia, lá que fica, aquele aqui fica, ih, esse que essa fla, mas nós é de Badilândia. E el o ki fla Juro. políticos corruptos. É ka sa papia di tudu político, não. É sa papia di Badius. cabo-verdiano. Sempre essa fala badius, badius, Ele badius, é badius, badius. badius Foi que aí que fala mora dele. que Fla que políticos que bandidos, Nhos txeka se, corruptos. se, se, se Facebook, nhos txeka, nhos ba txeka, nhos obi. Exatamente. E, e ta txoma Ulisses de cacron. De Ulisses, pamodi kuzê? Kel kuza que fla li sin sin, turma dos cacrões, ó povo feio. Kel é, é de novo. Badiu que essa fala dele sin Que sin, fazer tão imagina. lindos. Pode comenta, pode De comenta. tudo Era só que essa parte maneiras. lá quem quer tocava, imagina. É que só, é, é líderes, é deputados, é tudo que Tudo, raiva que tudo. tem, é também direto naquele Ulisses, que está chamando de Cacron, depois automaticamente, é tá dar aquela definição, então, bom que boi de Barlavento, você toma aquele ideia, ma tudu diputadu ma é só badiu e ma badiu só com gana, ma você é aquela imagem li que o homem branco pinta do africano, que tudo sociedade europeia internaliza, então eles começam naquele caça ao negro. Então li sim sim, esse é aquele mesmo que é nele, é Esse aquele aquele caça ao badiu, ao africano, automaticamente, que esta que esta continua Nome di senhora ki fala kel kuza la. Si nomi sta komu Neuza Engen. E E N G E N. É verdade, não dá para negar que os palopes foram colonizados pelo povo europeu mais burro. Juro! E, e isso está notado, por isso que ainda fala, mas tem uma diferença, para uma hora que não está falando de americanos, mas é beça, fogo, e a nós? E, e povo, nunca se ta fla, nunca se ta fla, mas nós é burro, para morrer, nós é que burro. Mas a nós não foi colonizado, colonizado exatamente para o povo mais besta do mundo, ok? Que é tomaram tudo coisa. Eles nada eles que têm. Nunca eles que teve. Depois, pior é que eles faziam coisa. Eles ensinaram bem que ah, não, a nós é direito, a nós não mistura com nós, não pare com nós, que os outros não, que os outros matam só nós. Então, se aquele é que é verdade que ele conhece a falar ali, por amor que nós nunca se junta, para não pedir, para não exigir, para mostra todos os records, tudo coisa que se faz. A não tem que direito lá. Se não não junta, não pode fazer isso, para amor que não estou comendo. Hum? É mais fácil no bem, não pegar a pistola, não vai dar tiro no, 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 no humano. A minha só para não vai dar tiro também não. Não vai dar tiro sim, com nos boca. Yeah? Com os recursos. A não está gastando dinheiro, gente. Não não tem dinheiro. Não junta, não faz. O pobre mais, o pobre mais favelado da Europa. Zero. A boa States, não. Eles lá, se queres ser racista, mais se assim, não, não sei, mas não sempre é não, não nunca te vi. Vá, não pôs lá. Vá, mas nós que te manda. Vamos no fundo, no fundo, botou just LeBron, James, Jay-Z, mas está sempre white people por trás. Ninguém cata, ninguém cata vai para aquele bilionário, naquele clube de bilionários, sem bu compromete bu cabeça. Que ele é garantidamente. Que ele é garantidamente, gente. Que tem hipótese. Que tem hipótese. A nós não temos mais possibilidades de fazer tanta coisa. E, olha, um instrumento, o povo ignorante é um instrumento da sua própria destruição. Acabou. Conhecimento é tudo. É a mesma coisa que eu tiver dinheiro e que eu tiver, que eu tiver contactos. Contactos sem dinheiro, não, dinheiro sem contactos é zero. Você precisa, você pode ter dinheiro, mas você, você tem aquele acesso. Você tem aquele acesso, certo? Então, por isso que queria para nós, nós checa coisa que aquele mulher essa fala. Nós checa coisa que ele fala. Mas ele essa fala de coisas que me influenciam. E por isso que ele é bem para morrer hoje. Uma mulher negra, badia, africana, tudo isso. Africana, que eu adoro. Uma africana. Eu hoje lá, juntamente com uma menina que estava lá, super querida, que é Nitri, ok? Uma grande artista que é super africana também, mas ele é bem bata com a mim para morrer então hoje, ah, que badia lá. Ele é tudo aquilo que a mim nunca é. Ele é tudo aquilo que a mim só te rejeita. Ele é tudo aquilo que a mim só te fuge de ser, para morrer no fundo. Ele sabe me tá vive uma mentira. E a mim, nunca teve a oportunidade de falar coisas que a mim queria. Aquele pouco quem fala, gente, ele já fica assim. Imagina se tiver aquela plataforma que também tem. Que também tem. Para não falar de outras coisas. Para não vai deep, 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 deep. Não se imagina. Que ele então tem revolução. Ah, espero que tenha essa revolução. Para morrer que a revolução lá, quem crê? Quem crê que a revolução lá? E revolução é que, que, é que para não matar o companheiro, não. A nós nos boca é espada. Já, nós língua é espada. Então a nós não pode fazer tanta coisa. É nós, entre nós. Hoje em dia não tem internet. Hoje em dia não tem tantas maneiras de não criar aqui uma plataforma geral. Para depois, na hora que não começa a falar com os negros também, de States, de Europa, de ali, de lá. Então começou hoje, mas o sistema é exatamente o mesmo. Por isso que teve conferência de Berlim em 1800, em que se recorda de 1800 e tal, depois da Segunda Guerra Mundial, de 1900 e tal. Esse teve aquele. Olha, esse estudo estava mal. Mas, pessoas aquela divisão de colonialismo, ou seja, colonialismo significa é uma escravatura mais sofisticada, ok? Esse tudo é junta, Alemanha, tudo é junta para oprimindo. Tudo esse. Eu sabe que ele é cozer. Tudo esse. Ou seja, quer dizer, esse é desunido, mas na hora de pôr nós na tranco para explorar, Es tudu es ta fika unidu. Dja nhos odja? Nton, kuzê ki no nu ten ki ta faze, gentis? Kuzê ki nu ten ki ta faze? I ten mutu algen di Barlamentu, di Barlaventu, ki ten kel mésmu pensamentu li sima nos. I ainda ben, pamodi dja N konxe otus pesoas di Barlaventu ki ki tene afrikaninadi na es. I é isu ki nu krê. Nu dexa kes kes dizikilibradus la, es krê fika la. Nhos bai, gentis, pamodi nhos tudu nhos sa ta bai down. Exatamente. Minha irmã, e ficando mais ou menos uns 15 minutos lá e Ok. de tempo, mas nunca que ele é, se não sabe, é só início mesmo. Bom, se não fala, tem tanto conteúdo e que ele é necessário para ter as conversas ali, mas tinha na várias versões mesmo. Como falando ali, toca na várias coisas, que tudo era tópico de, de conversa, não fala de relacionamento, Kual é imajen ideal di un omi negru? Relasionamentu entri nos. Modi ki mudjeris, mudjer afrikana, kal ki é puzison real ki é mesti ten na susiedadi? Nton, nu ten un infinitu spasu li di kistons ki nu, ki nu mesti aborda, ki é nesesáriu. Pamó, repara, des ku entra li nu tene 160 i tal pesoas en plenu oráriu di trabadju i imajina, kel-li, bu ta oia logu ma kontiúdu é forti. Ora ki si É kel kiston ki N sta fla, pamó si bu sta fala palhasada, bu ten kes númerus la, bu ta fla, ya, é palhasada, ma bu ka sta fala palhasada, bu sta fala kontiúdu, ó ki ten kes númerus la, dja N odja, é inerjia mésmu. I N odja pesoas li ki ki ta ruspeta konhisimentu, nton N odja ses interason tudu el li, N fla, uau, es fika tudu mésmu fora di li. Kel é, bo mé odja-l, ma bu ka konhe, talvez bu ka konxe kes pesoas, ma N odja-s tudu li ta uau, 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 uau. Nton es fika, é sénpri bon óra ki nu ta kapta kel inerjia pamodi ta da-nu un speransa mésmu di nu ka sta nos sô. Não, nu ka sta. Nu ka sta nos sô. Nton tudu kes ki sta li, midjór manera di nu kansela kel mudjer li é ka sô suporta verbalmenti, é ba xinta na ristoranti la pa kume, pa tra fotu, pa manda kel mudjer la pa fla, yo. Não, sério. Ai. Adoro. A minha ideia é que é aquela que está pensando, para mim aquela serra na praia, não apanhar carro, não apanhar um dia, não pôr uns 20 alguém, não vai estar comer lá, não manda mulher, não fala. Exatamente, aquele badia ali, aquele badia lá, ali, lá no fato, não morro. Agora, Aquele badia ridícula. Exatamente. É si ki nu ta kansela-s. Nu ten ki kansela-s mesmu ku ativismu. Pa tudu algen ki sta li, ki bo sta na Purtugal, abo tene família, yo, nho bai la men. Si lugar ta leba X, yo, marka, txoma bu rezerva, bu bai, bu tra fotu, bu spoi kel mudjer li, pa e ntende, pamodi es es ta ataka pensandu ma sta bo so. Ma oki es odja un komunidadi, es ta pensa dos bes. Pamodi repara, ela, tudu se kumentáriu li, E tevi pesoas ta ta djuda-l na kumentáriu. Nton é kel parti li ki es meste ntende strutura komunitária, ki é, ok, bu bu sa bu sa ta ataka-l, bu ka sa ta ataka-l nau, pamodi realmenti bo nunka bu ka ela nunka ka sa kumeba na bu restauranti, ela Não, claro que nunka não. ka sababa suportaba bu business. Nem, nem ka kria um odimónio di kel-la dentro di nha spasu, esquece. Também Ma energia e ka ka ta ta daba. bai, é pur isu ki N Ah, sa ka ta fla, baba. ela ka ta bai i na europeus ninhun ka ta bai. Nton bo, é kel-li ki meste ntende. Ma el públiku alvu di bo é ka el. Bu públiku alvu é ka kes algens moda el. Nton kel é ka sa konsigi para ningen di bai la, pamó ken ke meste para di bai la é kes konsienti é ka ta konsigi para. Nton nos inerjia li é pa nhos tudu, pasa milharis algen li, pamó n é kel númeru 160 li dja dura é más di 1000 algen ki pasa na live, serteza n ta ben fla un númeru, ma más inpurtanti é nu manifesta li. É pa, é ka pa ben faze kel marcha ku kartaz li di protestu, não. É bai la pa xinta, ken ki nhos bai, nhos xinta, nhos, nhos kume. Nhos leba nhos família, nhos leba brothers, em vez de nhos bai kes boate ki nhos ta bai pa arrebenta na garrafa X na un bar ou ku kel-li, antes nhos bai kes lugar la, nhos para la primeru, nhos rabenta, nhos ntende modi sima es ta fla la, nhos kume ti farta, dipoi un ma, nhos manda kel dona li fotu, nhos ta tra fotu, nhos ta fla dona, obrigadu pa publisidadi, pamo tudu mal ten un exselensia na el, José, pa ken ki kre pruveta, pamo repara, si kel mudjer li ka papiaba, oia milharis di kobra di aga ta konseba bo. Nton, nu meste memu agradese kel mudjer li, Tudu nhos ki sta li, nhos, nu ta da nhos se inderesu, ma ka nhos ba koba-l no. Ka meste koba-l. Yeah. Nhos bai nhos fla-l go, obrigadu pamodi através di bo nu tevi un excelenti live, através di bo nu konxe un excelenti Obrigada. in, spritu di Núbia, através di bo dja nu diskubri pilon di restaurante pa nu bai, através Ah, di eu estou a senhora. ficar assim um bocado emocionada, mas continua. Obrigada. Não, mas. É mesmu kel-la ki N sta pensa, bo, mi, enkuantu bo sta splika tudu kes kistons li, ami N sta pensa, N fla si, Man, si kel dóna li ka papia mariadu, dja nu fika la. Abo dja fika, dja fika la, bu sta ntende? Nos dja nu fika li, tudu kes algen ki sta li ka ta obiba kuzê ki bu sta ta fala. Nton, éra un tardi konpletamenti diferenti pa tudu i kada un ki sta li. Nton, nu ta agradese kel sinhora pa se bokóna mesmu, bu sta ntende? Sério. Aquilo, não te agradecer para ser bacana, para ser atrevimento, para ser audácia. Por isso que panhos, tudo alguém te serve, né? Sabedoria te vem na boca, tudo alguém não te alertado na tudo questão. Então não te agradecer. E aquele que está falando, ninguém também se vai cobrar. Aquela hora um alguém te fala, yo, que, que endereço Su di mudjer li, no. Nhos, nhos manda-l mensajen, sin. Ma nhos manda-l mensajen ta agradise-l mesmu, ta fla eli, obrigadu pa kumentáriu di nha, pamodi nha pô-nu diskubri un Áfrika tremendu. Ma nhos dexa-l sabe ma é ka kuzê ki el fla, no, ma é pamodi el fla-l. É pamodi el fla-l, fla eli, dja nu diskubri un kumunidadi gósi através di sinhora. Pa el ntende, prósimu bês, pelu ménus pa el fika bóka kaladu. Nhos ta fla-l, Dóna, nha sa ta abri bóka, nha sa ta faze grandi publisidadi kontra propi strutura di sinhora pamo black people ora ki bu kel kuza ku fla ok é ok ataka é ba atakau tudo no sin ben manifesta na kel pontu di yo nu ten ki faze algun kuza midjor kuza ki nhos pode faze é suporta família ka so nhos suporta nhos sta na Portugal na França nhos faze kel un pontu un rota nhos faze un rota nhos ba nhos para la nhos nhos sprimenta kumida kumida ki nhos ka ta kumeba di otus parti, kuma sima ku bu ta N odja Thursdays ki bu ta faze kumidas la di diáspora, nton afrikanu. Fridays, É Fridays? Fridays. Ok. Yes. Kel Ok, foi na Fridays. Thursdays ki N kumesa Thursdays, ma dipôs N odja pamodi ta da super muito trabadju. Sesta-feras é midjor, undi pesoas sta más deskontraídus. Ok, yeah, Dipôs Fridays, sábadu yeah, N exato. ka ta Fridays trabadja, é por isso ki N faze Fridays, yeah. N faze Fridays e gens é um momento tão bonito si nhos pode odja nhos txeka a sério ta fika super emocionada pamodi primeiro pamodi N sta muito contente pra já di ten kel plataforma li segundo pamodi N sta ta odja li bastantes comentários di nos positivos pa nu odja dja nhos odja ami N ta fika contente feliz mesmo ora ki algen ora ki nos nu começa ta odja certeza ta odja li pessoas na live Ki já muito tempo ka ta odja Tuti Preta, obrigado amiga, sempre, minhas manas, sempre, N ta fica muito feliz pamodi N sa ta odja cada vez mais ma nu sa ta acorda e ami N precisa di kel energia li, foi por isso ki N volta pa Portugal, N volta pamodi N sabia ma N tinha algo muito bom pa N fazeba e gente sima N sa ta fla nhos pa próximo ano nhos prepara pamodi nu sa ta ben agita e ku isso Ora ki nu ta agita i nu ta traze kuzas tão bons, é normal ki ta ben ten hates, é normal ki ta ben ten várias pessoas ki ta ben faze kuza, ta ta ben tenta deskredibiliza-nu. Mas ningen ka pode para kel ki dja staba skritu nas strelas, ningen ka pode para kel ki Deus skrebe, kel ki Deus fla. El é fla ma nu sta ta ben ter second Exodus. Sa ta kontise. Ami N ta odja isu na nha restauranti tudu dia. Pesoas ki ta ben, pesoas ki ta literalmenti odja pa nha saúdi. Ten pesoas ki ta ben ta fla si, Where is the black people? N ta fla, Nau, no nu ka sta li. Es ta fla, Modi ki nhos ka sta li? Ami N ka odja nha povu. Tevi un rapás di Nova York, Brooklyn, jurnalista, txora. E brasa-m, e fla, Sofia, obrigada pa kel ki bu sta ta faze. Ami é kel-li ki ta da-m forsa. Un di kuzas ki N fla na restaurant, na, na, na entrevista foi, N fla ma N gostaba di odjaba nhas, nha povu di li. Ya? Então, N ta fla nhos, N precisa di más di nha povu di li. Nos povu sa ta, sa ta unifika. N sa ta ben pripara tanbe, e Jorge, un, un, un viajen, un tour, eh, ki N sa ta traze otus pesoas, amerikanus e otus ki sta na diáspora ki kre ba Kabu Verdi. Pa nu bai na Pelourinho. pa nu ba sabe un poku di stória tanbe di di rabeladus, pa nu traze-s, pamodi várius pesoas es es kre ba invisti la, es es kre baza, ok? Pamodi no nu ten ki ta ten noson ma kualker dia Europa sa ta kai i ka falta muitu gente. Pamodi na dia ki Estados Unidos kai, nhos pode ten serteza ma sugundu ma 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 sugundu place ki sa ta ben kai é States. Por isso ki es es kre kada vez más explora Portugal i África. Nos nu ten kapasidadi. Anos irma, Anos ten. obi, obi li, no, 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 no meste mesmu strutura kel business li, pamodi kel kuza ku fala li é kuza ki dja N fala ku brothers li. Imajina, nu meste kria nos rota, no nu meste panha. Repara, nu ta panha desdi Stadus Unidus, panha da Europa, ta ben, ta bai Purtugal, ta ben Kau Verdi, nu ta leba pa Ijitu, nu ta leba pa Gana. Tudu! Tudu kel-la dizenhadu pa nos, pamó é kel kuza ki N fla bo, na Purtugal N sta fala ku sinhor Dias li i sobri kes alguns atividadis ki es ta faze, nton N sta ta pensaba la i mésmu N fla sin, repara, abo divia ter un biznis undi ki nu ta faze rota ki óki es bai la, abo, sinhor, kenha ta toma ta leba Nu ta dizenha nos própi rota di, di Sen nos dúvida. afrikanidadi. Dipôs ta Sen pô, dúvida. ta pô na avion, ta manda pa li. Ami N ta toma li. Ami N ta dja kel sigimentu li. Dipôs nu ta kontinua pa kontinenti, nu ta tene bazis na kes lugaris li ki bu ta konstrui un biznis forti. Pamó, repara, tudu kuza ki nu fala li é lijítimu, e ta da-nu lijitimidadi mésmu pa nu ten kel otoridadi di gia nos povu, ka só kabuverdianus na kaza, na diáspora, ma mésmu afrikanu. Nton, dja nu tene un kredibilidadi na terenu di kria un biznis undi ki nos nu ta inporta mésmu, dja nu da próva ma nu ta inporta ku strutura mésmu. Nos é ka, Sen nu ka dúvida. sa ta apropria, nos é ka culture vultures, Nau. nos é ka nada di kel-la, nau. Nton, ok, é kel kiston ki N sa fla-u, ma nu meste mésmu Amo xinta na kes kiston. Janine pergunta un brother di, e, e, un brother di nos, nton e pergunta si bu ka e fla pa N traze-u Cabo Verde. Mas, ah, bo sa ta ben Cabo Verde. N sa ta bai Cabo Verde na Pamo dezembro, gente. N ta fika la un mês ku nhos. El e ten, e sa ta kria un strutura di un business na Sal, ki é Eco Lodge, ki es ta faze tudu na bazi di un strutura tanbe ikolojikamenti sentradu. Nton é kel Uau! mesmu kel kuza li ki nu meste, bu sa ta persebe, Janine sa fla, oh, kel kuza di kel rota, non so na praia, ma rotas pa Fogo, E interior di Santiago, Sal, undi ki nu ta faze kes rotas li pa conscious people, pa pessoas ben ten un terapia mesmu di e pessoas ku depreson, idosos ki sta mesti, ki mesmu ki sta ku problemas mental e, e ki sta ku Nu ten stress. monti ki nu ten ki ta fala sobri isu tanbe. É toma, bo, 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 e kel kuza ki es fla, bo, bo la na Portugal, kel otu na Merka, manda 10, imagina, manda-nu 20, no nu ta bini, nu ta tene centros li ki nu ta pôs, nu ta trata-s mesmu, ki es ta labanta sedu, pa es xinti txeru di téra modjadu, pa es xinti, pa es toma kel sol, pa es anda pé na txon, pa es brinka ku papalama, pa es ba kotxi midju, bu sa ntende, na pilon. É kel-li ki. Pa es fala ku nos, nos, pa es fala ku nos avó, pa nu fala ku nos antigus, pa nu ba buska kada vez más. I gentis, N ta fla nhos un kuza, Óra ki nu ta faze isu i óra ki nu ta seta, é algu ki ta transforma déntu di nos. É ka sô pa algen, pa inglês ver, purkê é isu ki tanbê sa ta kontise, ki algen sa ta uza kabélu i tal, mas é é superfisial. Óra ki realmenti nu ta seta interiormenti, gentis, odja, un viaji pa Áfrika. Odja, N ta da nhos un izénplu, nha irmon. Ami N ta odja, pamodi ami N sta na Lisboa, N ten odjadu. Ten munti amerikanus. Katia Semedo sabe kuzê ki N sa ta fala. El tanbe ta kustuma sta bastanti na Lisboa. Ten muntus amerikanus, muntus amerikanus ki sa ta ben, es sa ta faze si, pur izénplu, es sa ta faze ses própriu guide from Lisbon. Mas ka sa ta inklui-nu, ok? Anos nu ten ki ta toma konta di narativa. Anos nu ka pode ser kes ki sa ta bai i ta ser sigidoris. Anos dja nu staba li, gentis. Anos ki sabe kuzê ki sa ta pasa li, nu ka pode dexa. Ten un rapás ki txoma Naki, el é ben di Togo. N ka ten nada kóntra el. Nada. El até antis el tinha sprensa inkluídu na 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 si rota, mas bu sabe kuzê ki kontise? N fla-l un kuza, N fla-l si, Odja, bu sabe un kuza? Abo bu ta fika ta fla di Black Power i não sei o quê, má nunka N ka odja-u na nha kumunidadi. Pamodi ki nunka bu ka ba nha kumunidadi? El fla, Ah, i N ka konxe. N fla, Nau, nunka bu ka kis konxe. Abo bu sta li já há há 5 anu, 6 anu, i N ta odja-u só ku white people, né? Klaru. Nada kontra. Mas abo bu ta ganha dinheru di nos, ker dizer, bu ta traze amerikanus, bu ta poi so la na Lisboa, ah? Ami N fala ku un otu amerikanu ki gosi di el staba la na Kabu Verdi, gosi li, nau, aliás, el sta na Kabu Verdi, gosi el ba pa Sal i dipôs el sa ta ba pa São Vicente. N pô-l ta fala, N pô-l en kontatu ku nha irmon. Nu ka falaba inda, mas el sa ta volta otra, nha irmon nau, ku nha primu. I na nu sa ta ben fala sobri isu, pamodi el krê ba invisti. I el e akorda totalmenti, el fla, Sofia, e pamodi N fla-l, ami, odja, plataforma komu Black in Portugal, xa-m fla-u kel-la, N ta fla já, N ta fla-u já kuzê ki kontise tanbê. Anos, nu ta Nu ta sigi, nu ta pensa, ai, é amerikanu, nu bai. Senpri komu sigidoris, nu sta ta faze izatamenti sima tugas. Izatamenti sima tugas. Anos go, kabuverdianu, pora, anos é un povu di dura sirvis. Anos é un povu orgulhozu. Anos é un povu di forsa. Modi ki nu sta ton break asi, né? Nton, N txoma-l atenson, N fla-l, Odja, abo, bo bu ta fala di Black Power, ma bu sena go é fake. N tenta pô-l na kontaktu ku Sinho, nunka e ka liga. Nunka e ka liga Sinho. N ka, N fla-l. Komu N fla-l, e tra-m di si rota, mi N ka meste-l pa nada. El é un bitch nigga, senpri e foi. Agora, tudu ben, sigi. Mas enton pamodi ki no nu ka ta faze? Ah, no nu ka ta fala ingles. Nu pode prende. Gosi sa ta trabadja un minina, un filha di nha amiga, Lixinha, já sabes, sempre minha mana, sempre gosto muito de ti, obrigada pelo apoio ki N ten. N ten poucos amigas, mas N ten bons amigas. Si filha sa ta trabadja comigo gosi na restaurante, e sa ta prende ta fala ingles. N tene equipa, nha equipa também ten duas pessoas excelentes ki sta na cozinha ku mi, Edna ku ku Jerry também, um ben di Cabo Verde há pouco tempo. Excelentes cozinheiros também. Ah, kel plataforma li, Black in Portugal, xanfanhos, é kes preto, kes, kes, kes americano má besta ki nunka ka sai di Cabo Verde, ki nunka ka sai di Estados Unidos, ah, ki es ses kumida é kumida di Líbano. Modi ki bu ta ben pa, pa Portugal? Modi ki no no ta permiti pa es ben pa Portugal pa es faze si Black in Portugal? Si dja tinha blacks li, nhos fla-m la, modi? Nhos atxa ma kel-li ta ten algun, ta, ta faze algun sentidu? Modi ki no nu ta permiti-s? Kaba es, nunka es ka ta ba nos kumunidadi. Kaba, vamos fla-u, gentis ki txiga li dos dia antis, a dos dia atrás, ta ben poi na sítius ki es di ki no nu debe bai. I anos nu ta sigi. Anos é besta, pá. Skese lá, pá. Anos é ka si, anos nunka nu ka foi si. Nunka. Omis, N precisa pa nhos, pa nhos step up. Mudjeres tanbe, step up. No nu ka pode permiti pa ningen txiga li pa ben dita kuze ki nu ta faze, modi ki nu ta deta, modi ki nu ta kume, modi ki nu ta faze. Skese. Ami, nhos ba txeka kuze ki N fla kel minina la, Heather. E fika kadera ka ta kabe di un gran di aros. N fla, Minina, abo li na Lisboa, ainda ben ki ami sta dentu di Lisboa. Ami é bon pa nhos. Ami é ka sima nhos, ami N ta fala 6 línguas, kel é ka é ka kila ki ta fazen más di. Mas é ka bo tanbe ke bo é un besta, bo é di kes americanas ki txiga li ontor dia. Bu sabe pamodi ki N sa ta flau is? Pamodi ami N ta lida ku americanos reais. N ten un grandi amigu di meu ki é un dus meus mentores, ki é Toby Tompkins. El é ta ben é ben pa li, el é di Nova York, ten 62 anu. Dja lebal Portela, dja lebal Buraka, dja lebal tudu kau, dja ba Kabu Verdi i tudu. I el e ten Safia Society, e sa ta trabadja ku currency, digital currency. Ok? N leba-l un batizadu na Portela, rapaz tudu sa ta falaba ku el, N fla, dja bo dja, nu ten ki ta xinta, nu ten ki ta fala pamodi nos precisa, nos pessoas, nu ten ki ta faze mas sobri isu. Nu ten ki ta faze. I el propi ta fla, I don't deal with those Americans. E ka ta di, e ka, enton tudu, tudu amerikanu, kes má fatela ki txiga li ontor dia, ha, má bestas, pamodi es e, e, amerikanus, bo bu sabe, e kila é un, un prizon big. Es es ka sabe nen di nada, nen di Kabu Verdi, nen es ka sabia, nen, oi, nen país li si si dentu Europa, es ka sabe ki fari. N ka sa fla ma tudu é si, so N sa ta fla ma isu izisti tanbe. Enton no nu ka pode txiga i tudu algen ki ben faze kel ki kre. Nau! Anos ki ten ki ta kontrola narativa. Enton no no pode kumesa ta faze nos proprius tours. Ok? É ka pa ba buraka so ora ki é pa ba tra un fotografia. Ten varius plataformas li ki dja N odja ki ta fla afro isto, afro akilo, mas ka ta apoia afro. I ken ki sta ses tras é tugas. Ami sabe. N ka meste nen sta ta poi nomis li. Nhos kumesa ta, nu kre fala sobri isu, nu kumesa poi plataformas, nu kumesa txeka. No nu ka pode ser sigidoris. Uh, odja, é, é assim, mudjer li sta só na. Odja. Zé que foi, tira conta de live. Odja, nha filha ben acaba ali de ben mostrando. Nha filha ben li, ben flan assim, nhos desculpan, é fala assim, sabias que fui assaltada por dois badios, assalto à mão armada. Essa lá na minha, na, na minha Instagram. Disse Sofia Place. Por baixo de fotografia, essa ali, debaixo daquela fotografia, fala assim, sabias que fui assaltada por dois badios, assalto à mão armada, ou seja, tentaram me matar. Fiquei com estresse pós-traumático. Hoje em dia não saio à noite. Kel ki ta skese. Fala, mas não tem trauma de 500 anos de escravatura ah, ali. Baixa aquele foto ali. Esse ali, desde ontem. Mano, ele, mulher lá, é simplesmente nada que tem de fla, é que essa pode fla, mas nada. Já vai tirar ponto que evite, ele se nesse apoio a sério. Agora imagina. N ka, bo é ministra di badiu ou kuzê? El go mo ke sin splikau me foi assaltada pa dos badiu na undi? Kel é na Noruega. Bo undi ki sai do badiu pa assalta la Noruega? Kel é ki badiu propi? Kel é kenha propi? Kel é, é kel é ken? Zé Espanhol ku, ku kel é kenha? Undi ki sai do badiu na Noruega? Bo para bo. Assim, do badiu na Noruega pa assalta. Pamo em Santiago ele ka ta bai. Kel é kenha? A mim só kel é ki do badiu. Pedan só nome do, na Noruega. Ami, ainda se for Holanda. Agora, Noruega, do badiu passar. Na mori, mulher, foi mulher lugar dentro, se crê. Zé espanhol. Que ele quem é que do badiu que só tinha Noruega. A mim que ele minha e eu hoje mas ninguém que se acusa e eu outro alguém que toma e vai tenta e vai tenta e vai tenta e arranjar um problema mas hoje e bem acaba por, por aproximar mais Dja nhos odja un kuza negativu? N sta ton kontenti gentis ki nu ben ten kel primeru konversa li pamodi nu ten várius otus konversas, sinhoris. I non so konversas, temus asons. Kel kuza ki bu fala li nu ten ki ta organiza. Dizembru N ta sta na Kabu Verdi si Deus kizer. Ok? I ten otus otus mas afrikanus ki kre faze kel kuligason li a nivel mundial. Pa nu kumesa ta ta fala sin i faze. Pamodi ke nos nu ka ta organiza pa nu ba faze viajens, pa nu ba diskubri más kuzas. Gentis, dja nhos, dja nhos imajina nu, nu, kel dinheru ki nu ta gasta tudu dia uh, na bebedera, uh, nu kumesa ta organiza, N ka ta fla pa di vez en kuandu pa nhos ka toma nhos moku, nau, nu ta organiza, nu ta bai na várius países afrikanus. É si ki nu ta muda mentalidadis, é ku izenplus. Só si ki nu ta muda. Sim, Noruega é friu, badiu ka ta bai. Né? Yeah. Não, a mim É que ele isso mesmo. é que fla. A mim que ele consegue, ele não tem conta rapaz para fazer música. Imagina, dois badiu na Noruega tá salta. Dos badiu, kaba nem ka um. Dos. Aquele, A mão armada. a mão Cima da armada, Noruega ka tem quase que, coitado que crime. rapaz, dentro frio na Noruega. Mas aquele é quenha. Ninguém tem que só que ele do badiu, lhe ter nome. Ele é quenha. É, amigo. Ele é quenha próprio. Ele é PCC com boi gênio. É, é, A sei com boi badiu na Noruega. Aquele próprio irmão que ele tem conta touro. Não, não, que mulher está desequilibrada. Esse, esse é o problema. Essa outra conversa também que eu tenho que falar é sobre problemas mentais eh, que vêm todos do, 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 de, derivados de, de, do colonialismo, que as trucusa lá, que o to, olha, já fanhos, que as viagens que tem feito ah, muda tanto minha vida, muda tanto meu espírito, muda tanto minha cabeça. E que ele é sonho, que ele é, hoje em dia que ele é coisa, que ele é coisa hoje em dia que ele é coisa normal, não faz. Não faz, não tá junto um X, um X, um X, um X, um X, um X. Não faz, não, não pode fazer tantas coisas. E não tá começando a modificar mentalidades, ok? Com exemplos. Só assim é que vamos mudar, gente. Bro... Tudo isso é possível. Brother, foi chuenga com chungo. Filhos de quem? Aquele... Mas sério, não está bem posto, não está bem posto que, que não está trazendo nome próprio, só porque cria problema. Mas esta vez não sei, depois eu queria das indicações, quem é que é aquele modelo? Me Não, só para ler aquele foi ali, comentário. pá, mano, me desculpa lá, mas É por lá, estrela. é, é, trans, é transferência. Não, a mim se apoia Não, próprio, então, aquele não modelo. pode pôr, não pode deixar então com Foi, nome. foi com o nome. Ah, ok. Foi com, Quando depois cima está. foi com o nome. Então, Foi mas com o nome. Na hora que eles vão assistir esse preço, também eu tiro a fotografia e eles mandam-lhe. Pronto, também. Pá, isso aí, isso são consequências da exato, vida. Né? mas Eu caminha podia ali essa parte de fazer que as coisas lá. Nunca é que eu fui apanhado. É aquele que sonhou. Eu, eu sinto ler, mas de uma forma ético correto. Tem tanto coisa que não pode papia, se não fala ali, nós mostrando que essa bala, ninguém com seu comentário, mas ninguém só para nós perguntando que ele dois badiu na fim, por favor, peda nós indicação, descreve nós que ele dois badiu, como é assim eu consigo, rapaz. A mim que ele quer ficar na cabeça, que ele que badiu na Noruega. A mim que assim que badiu na Noruega, man. Eu tenho badiu na Noruega. E, ou é muito raro para o amigo, ou é me vive. E hoje a mim próprio está quase a mandar mensagem para a mim. Me veio várias vezes para a Suécia. Então, um grande amiga de meu que está vivendo na Malmo. Então, já mais de 10 vezes. Já Finlândia também, nunca acabou na Noruega. Para mim é tão frio. Mas como que a minha amiga ali, para mim antes de vivia na Alemanha. Uhum. Nton bai txeu bês. N fla, má kes, kel mudjer li, el é ka sabe nen ku ken ki el sta ta lida. N bai Google, N poi se nómi, parse lógu se informason interu. E eu ainda sta estrilhadu. Nega se da konta. El dja ka sta estrilhadu. Na, el go, sinseramenti. Ma mi kel-li go ka nhos skese. Si nhos konsigi, favor, Ami N kre sabe kel do badiu na Noruega é ke. Mas só kel do badiu, bom, ami N ka ta ma ten un badiu na Noruega. Abo mo kre pa para na Noruega próprio. Na Noruega. Cabe um, abo na Noruega na cima é um dos países com mais depressão. A nós, a mim hoje cá não está na Suíça, canto um volta, me vê tá pálida gente, ah, tá tá triste lá. Ainda bem que a minha é uma pessoa muito alegre. Pálida, mi precisaba di panha nha sol, gentis. Por isso que mi sempre ora ki podi nta bai, nta fugi pa África. Ah, Jay ta vive na Noruega, rapaz, pa uma Jay ta vive lá. Jay. E foi Jay que ele tá, parece-me que ele tá canta e os bandidos. Deu só se esse tá suave, Jay e os bandidos. A mim tem mais alguém entrando o Jay na Nunca te acredito, mas tem mais alguém entrando o Jay com os bandidos lá na, na Noruega, que ele quer ver. Deve ser já está. A nós, nós, censo está conta Ten un kauverdianu ki é djei na Noruega i os bandidos má. Os bandidos fla, Sima ki é kauverdianu? Mulher ku monti algen di Dja mano, ten ki olha. Jay Moreira ka ele é cantor, não, ele ka ta vive lá. Sim. Jay Moreira ka ta vive lá na Noruega. Poça, tipo, vai ti Exatamente. Noruega. Noruega, ele, ele é que é terra de bacalhau. Você, mas mim sempre ainda pensava bacalhau é de Portugal. Pamodi Português ki ta adota-l mas E kel-li, ue, ue, ba kabésa, brother ben fla-m, no, mo, é ka di Purtugal, no. Nton, ami, kantu N kumesa ta lé sobri kolonizason, skravatura na, na adulesénsia, nton, N fika ku nervu bakalhau. Mi fika ku raiba di bakalhau, komu ma bakalhau mi é purtugês. Ami prósimu nkontraba ku bakalhau na mar, N ta foga-l, N ta mataba el dentu d'água. Ami fla, Ya. Xa mi bakalhau. Algen ta vinha ku bakalhau na prata, é géra, kel óra, uma pulítika. Nton, há dias ki brother fla si, Yo, o bacalhau é di Noruega. N fla, porra, então tudo kel anu li N sta ku guerra ku Noruega. Ku Noruega, go bacalhau. É pa Portugal, Que mesmo? é pastel de nata, mo. Amigo, nem ka sabia. N podia atacar pastel de nata desde que tempo. A mim Eles fica até na só com pastel de bacalhau. nata, mais nada. Vocês, vocês bacalhau, batata cozido lá sem sal, pronto, era que vocês viram. A mim, Batata que vocês viram. é, tudo cota manda boca. Português só, é, sabe, só bacalhau com aquele. Claro, foi eu, bacalhau é aquele português não famoso. El fla Noruega. El fla, ah, vem, mano, Noruega go, um di bife ku Noruega go. Ele aqui por lá, mas dois baril já passa no Noruega, tá na casa bode. Tá na Bom, casa eu não sou ativo baril de já vai novo. Noruega. Eu não sou ativo no Noruega. Mas, mano, tem que ir igual assim ali, se não for, não tá, te comunica. Oh, Não tá bem põe aquele obrigada. questão ali, que esse, que esse post ali tudo, de aquele senhora, que analisa, bom, aquele que foi brincadeira, coisa mesmo Não, sério. não, tem que te apoiar mesmo. E põe com esse nome para mora. Aquele senhor ali tem que te aprender. Está muito tempo na mentira. Não, com farinha. Alguém, tudo na vida tem consequências. Com farinha, a mim só tem comentário, 10 que não sei, 10 de uma hora, se tem comentário. Mulher ali cá afronta o comentário. Afronta de com farinha. A mim, nós, nós breiras de um monte, cima eles encanta com o olho, mas está a desabafa o caldão, nem com o tudo. Só vou também, tem uns bem com nada, e depois é pode vencer com o endapador, mas nós dele intelectualmente, africanamente, espiritualmente, nós deixa de saber o que é que faz, mas nada que faz. Nem que ele é Nada que faz. É aproximar mais ainda, é aproximar mais. E que ele falou, e que eu esqueci de agradecer aquele dono ali, e também eu falei, mas eu endereço de aquele do Badiu, que ele é para mim, eu estou que do Badiu, a sério, igual, ele é mixa mesmo, para contar com as breiras de Noruega, que será casa de para pôr e leva as palestras, por exemplo, não é falar de reafricanização. Cobrar, eu de Noruega, eu de na casa do eu queria brincadeira. Não, não, é sério, a mídia que eu Foi top, ó, foi, foi mesmo elevado energia, não te agradeço. Muito obrigada. Então, não tá, se não for, tá, contato, e soube, está pronto para a próxima, te desenvolve tema, mas mesmo aquele de relacionamento, aquele que ele é que muitas vezes, aquela energia apanhas beijo, aquele aquele homem com mulher, como que me se relaciona, homem negro. Não pode, não pode, não, não pode, não pode voltar a fazer outra vez para a semana, se Deus quiser, ok? Não pode fazer. Não te, não te marca um dia, não te prepara, não bem fala, sim senhora. E, e, e olha, tudo alguém, tudo alguém que, que, que vem na live, que dá um apoio, que está dando apoio, gente, muito obrigada. Então, ama nós, verdadeiramente, nós é minha povo. Por isso, sou super gratidão mesmo. Ora ki nhos kizé, nhos prokura-m. Ami é super asesível, super simples, super engrasadu, sima nhos sa ta odja li. Sem, super transparente. Nu sta djuntu, realmenti. Kabu Verdi, já já N sta la. Pamodi há pouco tempo N bai, N txora pa N volta. Má N tive ki volta, né? Gratidon. Má nu sta djuntu. Brother, fla ma un di kes na Noruega ki sta na kasa ori ma parse-l mi bera tag. Nunca nunca sabe. Bera tag de ser un di kes. Fala sobre. Yo, nos povo, nos povo ta pôr alguém ta ri. E na pouco tempo eu estava na, na, esse pôr no avião que eu sou o único que vai. Portanto. Ora, vai ser que recusa, vou dar. Também, live tá fica guardado. Ele tá fica guardado lá di ponta a ponta na kanal di YouTube, kel é top mesmo. Kel é un di kes Obrigada. energia elevadu di kes sima nu ta fla sempre. Ten kes momentus, kel é un di kes. Nton gratidon, nu ta nu ta kontaktau la. Benção, minha irmã. Paz. Ya, benção. Nu sta djuntu, família. Yes. Nu sta djuntu. Ka nhos skese nada ki nu fla. Nu eleva nos kabesa, nu pai. Paz,